โหลเทสเทสเทสโหลเทสเทสโหลเทสเทสเสียงออกหรือยังเสียงฮัลโหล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 ครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเสียงไม่จีเสียงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับสวัสดีครับทุกท่านลองสิฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเสียงไม่จีรอสักครู่นะครับสักครู่นะครับเสียงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับสวัสดีครับทุกท่านลองสิฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเสียงไม่จีรอสักครู่นะครับสักครู่นะครับเสียงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับสวัสดีครับทุกท่านลองสิฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสักครู่นะครับสักครู่นะครับเราจะได้แล้วนะโอเคสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าทุกคนไม่รู้จักผมนะผมคือตาล Inspiration Caster นะครับหรือถ้าคนตามมาจากเพจไทยการ์ตูนนะครับซึ่งคลิปนี้ถ้าคนกด subscribe ของผมก็จะรู้นะว่าผมทำอะไรบ้างนะครับผมภาค .a นะครับแล้วก็ได้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พากย์เลยนะครับเพราะว่าติดเรียนติดอะไรหลักๆนะครับก็เลยวางไมค์ไปนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีคนสนใจอยากพากย์ Hearthstone ครับก็เลยลองมาพากย์ดูนะครับสำหรับทัวร์นี้นะครับขอบคุณYouTube Hearthstone Match ด้วยนะครับเป็นทัวร์ของไฟล์ Bat นะครับชื่อว่า Batstone นะครับมันแตกต่างจากทัวร์อื่นยังไงผมขอบอกเลยนะที่ผมพิกทัวร์นี้มาพากย์เป็นทัวร์แรกนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นทัวร์ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะเพราะว่าไอ้ทัวร์ที่ผ่านมันทุกคนอาจจะเบื่อกับการ์ดพังตัวที่แบบพึ่ง RNG พึ่งดวงพึ่งโชคอะไรเพื่อแบบพลิกสถานการณ์หรือว่าการทำให้บอร์ดนำนะครับก็สำหรับ Batstone นะครับ Hearthstone Differently นะครับคือการเล่น Hearthstone ที่แตกต่างออกไปนะครับซึ่งมันไม่ได้แตกต่างขนาดนั้นนะครับก็เอ่อกดง่ายครับคือ Fly Bat กับเอ่อนักพากย์หลักของเรานะ Fly Bat คือคนซ้ายนะครับเป็นคน Organizer ทัวร์นะครับได้จัดทัวร์ขึ้นมาแล้วก็ให้ Community ครับหรือว่าผู้คนนะครับที่เล่น Hearthstone นะครับโหวตมาว่าอยากจะแบนการ์ดอะไรแล้วก็เอาโปรเพลเยอร์มา8คนนะครับเลือกการ์ดที่แบนแล้วก็มาแข่งกันครับนี่เป็นรูปของโปรเพลเยอร์ทั้ง8นะครับมีทั้งหมด8ท่านนะครับแล้วก็การ์ดที่แบนคอมมูนิตี้เลือกแบนเป็นอย่างอันดับ1เลยนะครับยอกซารอนครับยอกซารอนครับแบนไปถึง 7,000 คนนะครับอันดับ2เป็นทัสกาโทเทมิกครับอันดับ3เป็น Fairy Wall Axe นะครับเพราะว่าสำหรับตัวผมนะผมคิดว่ามันแค่2มานาแล้วมันสามารถเทรดแบบมอนได้หลายตัวนะครับอันดับ4ครับบานครับถ้าใครเจอคอมโบบานกับ
เจสรานะครับก็น่าจะเข้าใจดีครับแล้วก็อันดับที่5ครับเป็น Call of the Wild ครับน้อยเราก็ฉะนั้นเราน่าจะไม่ได้เห็นฮันเตอร์ในทัวร์นาเมนต์นี้สักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับโปรเพลเยอร์ครับผมรู้จักไม่กี่คนเหมือนกันนะแต่4คนด้านบนนี่รู้จักนะครับด้านล่างนี่รู้จักแต่ซูเปอร์เจเจนะครับสำหรับไทยนะครับไทยหรือทิศนะครับที่ทุกคนเรียกแล้วแต่นะครับแบนเป็นดูมแฮมเมอร์ครับโกเลนโตแบนเป็นแฟรนดรอลของดรูอิดครับสเตอร์โครครับแบนเป็นดาร์กชายเกาซิลแมนของวอลล็อกครับแบนแลกลอสไวลอดครับจากออสการ์กาครับมีแบนไอซ์บ็อกแบนดูมการ์ดอินโนเวทแล้วก็พริปเปรปหรือ preparation นะครับสำหรับคู่แรกที่ผมพากจะเลือกมาพากนะครับก็จะเป็นของโคเลนโตเจอสเตอร์โครจะไม่ผมจะเลือกมาแต่คู่ที่น่าสนใจนะครับไม่ได้เลือกมาทุกแมตช์ในทัวร์นะครับสำหรับก็ไปดูเนี่ยผมจะพยายามแปลบทที่ฝ่ายแบดพูดนะเพราะว่าเรามองผมนะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับก็จะฟังจากโปรเพลเยอร์พูดมาแล้วก็พยายามจะแปลเป็นภาษาไทยให้ทุกท่านได้ฟังนะครับยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับ It's a pretty sweet feature matchup. Kind of tournament. เล่นจาก YouTube นะครับ Winner of this plays JJ's Smork lineup in the finals. โอเคเลื่อนเลยดีกว่า Win rate for the tournament. โอเคครับสำหรับคู่แรกครับเป็นโคเลนโตเจอสเตอร์โครนะครับเป็นเซมิไฟนอลแล้วนะ So good. The other cards are โคเล fine นโต too. ครับเล่นเป็น Shadow Ball. ชา I แม mean, it น kills ก่อน Totem นะครับ Golem, but what else? สเตอร์โครครับเล่นเป็น Does it ทาง need to kill ด้าน anything else? ของ I think so. Yeah. Really? Totem Golem's not good enough. สเตอร์โครเล่นเป็นทางด้าน No, especially ของ not วอ with ล the ล็อก context of เลย this นะค game รับ where Peddler finds chip damage to set up for Hellfire. Okay. Yeah, I ว can อลล็อกนี่ understand it. ส่วน With ใหญ่ the น่าจะเป็น Peddler คอนโทร Hellfire, ล maybe นะ you เพ don't ราะว่า need the Shadow Bolt, but ดูมการ์ด the โดน Shadow แบน Bolt's ไป just นะครับ It's okay. it kills Mana Tide Totem without having to expend the Hellfire as well. You expect 2 Mana Tide Totems from your opponent's Shaman deck. You know, if you don't have a เขาบอ threat กว่า on board and they play Mana Tide ตัว Totem, Yeah. you get Shadow Ball ครับสามารถ screwed. คิวมานาไท Yeah. โทเทมได้เหมือนกัน I นะโดย mean, ไม่ there ต้อง are a lot of worse ใช้ cards โซ in your ไฟ deck ก็ to ได้ draw. นะดาร์ค So, เฟเดอร์ sure. เจอโซไฟด้วยครับ Mortal Coil's ไม่ pretty ไม่โด good. นแบ Pretty น good นะ with วอเตอร์คอย Hellfire. ก็ Soulfire's ใช้ not ได้เหมือนกัน bad. นะครับ Yeah, but it is redundant with the Shadow Bolt, right? They're both 4 Yeah. damage effects. Exactly. โคเลนโตครับมีเล่นเป็น There's that Mana Tide ตัว you were talking Thunder Trock about. นะครับ Bit of an เทิร์น awkward นี้ turn น่าจะต้อ though. งกด This ทาง probably ด้าน this ของ totem pass Hero from Power Kolento, อย่าง like เดียวเลย playing ครับ that Mana Tide out, it's just so likely to die to so many things, and you don't really need to Desperation Cycle in the ขอ planes รี when you เสียง get your hand. คนภาคอังกฤษหน่อยนะครับ Totem Pass got so much stronger for Shaman now that Thing from Below is a thing. You're kind of banking a mana for แล้ว future ก็ turns or โกเฟ potentially สไป 2 ครับ mana ได้ for เป็น future เสา turns. ฮิวด้วยนะเลือก Yeah. โมโตคอยมาอย่าง No นี้ shaman เทิร์น meme, น่าจะ people spam โอ้ it มี Twitch ชิล chat, มอด้วยครับ you know, turn 1, รู้สึก turn ว่าจะ 2 เป็น totem, turn 3 Dragon totem, turn Warlock four นะครับ concede. ช่วงนี้เห็นใน And, แรดเดอร์ค่อนข้าง now บ่อยเหมือนกัน shaman นะ can do that, and they don't have to แล้วก็ concede โมโต anymore. คอยไปแล้ว That's โอ้ nice. เป็น Instead, yeah. ดรา It's a little ดราก้อน better, วอลล็อก yeah. จริงๆนะครับ มี And รีรอยด้วยนะ it's on curve with ก the ดไล meme ฟ์ as แท็บ well. มาแล้วก็เคลียร์ทันเดอร์ทร็อก You ไป were นะครับ saying it's probably ตา not นี้ too good สา with this มารถ matchup, ค right? อย I mean, เล่ it's น not useless, but it's Master of you don't really need Evolution to burst the Shaman down. You just need to be able to ไป control the Evolution board เสา on โท turn. เทมนะครับได้เป็นอะไรครับ จะได้เป็น Yeah, ดร I อป have to agree with ดรอป you หนึ่ง there. นะครับ It's เฮ้ย something that you จะได้เป็นดรอป want ส a อง little นะครับ bit ได้มา later เป็น on. โค Maybe บอล a bit นะครับ of Shadow Flame เพิ่ม since Spell you have Damage best นะครับ hits, but other than that, you're just gonna try and ตา outvalue นี้ them. ลง But Twilight it Drake ครับ 6 บวก power เลือด super มา good อีก with 7 Shadow ครับ Flame because 7 of ใบการ์ดยืนมูลแล้วก็เอา the ทางด้านของ Yeah, Thunderbolt Dark Valiant. Feather เทรดไปนะครับ โอ้ นี่ Spirit Clip ตี Claws picked up, but no spell damage โอ้ for it. Evolution Master of Evolution อีกทีครับ The Enrage on that guy. That's โอ้ pretty sick ได้ with the Spirit ตัว Claws. You ค่อน get ข้าง Spirit ดี Claws นะครับ up to 5 damage. 1 mana 15 ก็ไม่น่าดี damage ขนาด against นั้น Power นะ Blast. Twilight Drake เลือดเหลือ And that's 4 two นะครับ of them. It's no TK. This is definitely gonna work. ว้าว The old Spirit Claws your opponent to death deck. That's a funny troll deck. อืม Put some deadly poisons on it somehow. โอลงเป็น Astro Drake มาครับ The memeiest shaman deck. Oh man. So how does this work? Kolento's got all the When value trades. Thunder Bluff ครับ Yeah, wow. แต่ยัง Deck บัฟ Thunderbolt ตัว Valiant. โทเค็นไม่ได้นะครับ That's insane. When you're able to just Well. play a Thunderbluff Valiant on 5 and take a bunch of value trades. We're getting close to having some clears Death here. drop, You could yep. just jam Sylvanas. ขอไปครับบิดเรดดรอปครับรอสักครู่ครับ
ภาพกลับมาได้ยังทีเราก็พากลืมดูนะโอเคครับภาพกลับมาแล้วครับเริ่ม Sets ต่อ up เลยครับ for เมื่อ maybe กี้ a Shadow Flame. It probably เอา baits a ตัว Hex. Master When of it gets Hex, you have Evolution Hellfire ตี Shadow เทร Bolt ดไป going นะครับ clear. Yeah, I like it. I like it. If they don't have Hex, then you got the Shadow Master of Flame to Evolution blow it ตี around เทรด and ทาง take ด้า the นของ Thunderbolt Astral on. Drake นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ So yeah, I They'll dig probably it. do something to ตา stop นี้ that. ครับโอ้น่าจะเป็นตายากของ Strifecro ครับ So yeah, สำหรับ I ดรอ think ป it's 6 definitely นะ worth it to just play the จะเล่น Sylvanas here. ซ Since you do า have ว the นัส follow ก็ up ไม่ on ได้ turn นะ 7. เพ If ราะ you ว่า didn't have the follow จะ up ไป on ข turn โมย 7, obviously things get a ตัว little scarier Thunderblock because มา you มัน expect ก็ your ไม่ opponent ไม่ to ค่อย be โอเค playing the นะครับ Hex, but no follow. อา Since จ you จะ do เล่น have เป็ it น and โซ they clear ฟา the board แล้ว anyway, ก็ might as ลง well go for Doom it. Slay ก็ได้ And นะครับ Strifecro seems to agree with you there. ลงเป็น s าว นัส ครับ All right, and here's where things get ดู complicated. ว่าจะ Sylvanas เค is ลี an ยร์ RNG ยังไง card, นะ but ครั I บ s think าว it's นั a ส very clear example of good RNG. s าวนัส It's นี่เป็น super ตัวที่ complicated. ค่อนข้างที่จะดี It's มากสำหรับ difficult to know when to play สิ่งที่ Sylvanas, ผม and คิด it's นะ even ว่า more เว difficult ลา to ลง know เท่าไร how เรา to ต้องคิด play แล้ว against. So เนี่ย ใน am I บอร์ด กู smorking and โดนขโมย ignoring ไป it ตัว and หนึ่ง ถ้า risking those ถ้าข maybe โมย big เป็นแบบ plays like สุ่ม RNG Hellfire ดี or ๆ นี่ก็ Shadow Flame, ค่อนข้างที่ or จะ am I คิด trading หนัก into เหมือน it กันนะครับ somehow, and then how do ว่า I เกมอาจ do จะ I พลิก go ได้ face เหมือน with กัน this นะครับ guy first? Is just a ton of little decisions that go into dealing with Sylvanas. Really an excellent RNG บาง card. ทีเราอาจจะต้องเสีย Minion ไปเทรด I ตัว would have to agree with you there. ตัว s าวนัส อีกเนี่ย Very good RNG card. น่ารำ This is คาญ just a ครับ very good card in general right here. Like Kolento does ลง not เป็น have มา great นา action ไท on โท the เทม ค Sylvanas, รับ and it looks like he's just กด you know มีด playing มา off แล้ some ว minions, playing the totem, and โอ้ไม่ going face. โอ้ Hoping things work out. He's hoping แต่ there's no มี Shadow ตัว Flame out บว there. กนะครับ And This works unfortunately badly. for him, Spell yeah, damage there ก็ is a Shadow Flame out there. เอากรงเล็บตีหน้าหรือเปล่าครับกรงเล็บตีหน้าครับ Yeah, it's always going face. Mhm. So we can Shadow Flame. We could even Farseer up. Yeah, you can trade the Sylvanas into the 3/6, Earthen Ring the Sylvanas, and Shadow Flame the ถ้า Earthen ใคร Ring ดู ไม่ to เพราะว่า keep ผม Sylvanas as a threat ขี้ on เกียจ board. อัด And เป็นคลิปลงนะครับ it's got 4 health, ขี้ it's เกียจ kind ตั of ดครับ resilient. Maybe ก็ can impede ขอ the ภาค following สดๆ play. นี้เลยก็แล้วกันครับ So that way you have a Sylvanas on คิด board, ยากแล้ว and you don't เอา put 5 damage. เอา If ไซวา you นัส face เทรด with ตัวไหนไม่ได้ Sylvanas, เลยครับ you have a อาจ Farseer จะ and a ตี 3/1. อาจจะตี I เป็น mean, ทาง you ด้าน could ของ you อาจ would จะ heal ตี the เป็นเทรด 3/1. ตัวไหน So ก็ it'd ได้ be a นะครับ ที่เป็น 3/4 with 4 Hellfire. ทั้ง 2 ตัวครับ Really แล้วก็ nice if you're not worried Or about you could dying. อาจจะ no, Hellfire แล้ว you ก็ gotta have the ขโม Dark ย Presence. ตัว That's the most important thing Thunderblock right มา now. แต่ Yeah, ว่า you're right. This is แต่ a หน้า very เขาต้อง Shaman คิดละ King ถ้า card. เจอ Lockbiter ไป So จะ I ทำยัง think ไง the แล้ว best play is to go face with ก็เป็น Sylvanas, Shadow Flame Fire Sylvanas, and then Elemental float เนี่ย out เพราะว่า the Midrange the Shaman Shaman นี่ into ใส่ 3/4. Just put ใส่ the ค่อน most ข้างเยอะ stats on นะค the รับ หลาย table ตัวเลย and control the board the best. แล้ว It's a ก็ little มั bit นไม่โดน awkward against the Overlord ด้วยนะครับ expected play of Fire Elemental. ไม่ใช่ Overlord ดิ And Overload ครับ unfortunately for Strifecro, Kolento has Rockbiter and Fire Elemental, so either way that he does this, นี่ขโมยอย่างนี้เลยครับ gets completely blown out. Yeah. All right, well, not the end of the world. เคลียร์ได้หรือ just เปล่า a มี Blood Mage ครับ This กับ is rough for Portal Strifecro to come back ซึ่ง from น่าจะ because คอมโบกันได้ now ซึ่ง Kolento ไม่น่า can เล่นนะ put เทิร์น this นี้ weapon up to 4 attack, kill the 3/4, Fire Elemental down to 3/3, อาจจะ and เล่น Thunderblock seize อีก back ตัวก็ได้ all นะ board control. แต่ถ้าเทิร์นหน้า 8 มานา Yeah, it's like เอาลงเป็น What's Fire Strifecro's Elemental follow-up ไปครับ play? He's got 8 mana. เพื่อ Back เคลียร์ Siphon Soul and Siphon Soul Doomsayer. ทางด้าน You ของ could also go for, Thunderblock ไป a นะครับ Leroy Doomsayer or a Mortal Coil would be good here. He ทาง has นี้ a เล่น neutral Emperor target, ได้นะ apparently. Yeah, it turns Emperor out กับ not ทางด้าน bad Doom fun Slayer to นะครับ play. Show I more don't in know. play, but it's แต่ผม painful. ว่า You're Emperor กับ so Doom behind Slayer in ไม่ค่อย best case ดีเท่าไหร่ scenario. นะครับ อาจจะต้อง Yeah. ลงเป็น I don't Is Chillmob play? You're really close to lethaling your ชิล opponent มอ actually ก็ได้นะครับ with the whole the combo. So That's maybe funny. Chillmob's good enough to like stall you into the point where you can try and start setting up some of these lethals. It's kind of like, what else can you do? You could definitely you could throw away your ลด resolution หน่อยนะ frame rate drop ครับ potential for any lethals by Leroying it and then playing the Doomsayer to try and get that to go off. And if that goes off, you get the tempo. But What like if we Emperor Doomsayer? กูบินเลดดรอปมากเลยโอเคครับ น่าจะไม่ดรอปแล้วนะ ยังดรอปอยู่ครับไม่เป็นไร Just a thought experiment. นี่เรา We ลง died at ไปใน 6 นี้แล้วนะค damage, รับ spell damage, and 4 ลงไป damage. ชิลมอ So จริ we งด้วย died ครับ like Thanos Lightning Bolt. อืม
จะเอาทางด้านของ ไป elemental trade ไปก็ได้นะครับแล้วก็ลงเป็น thunder bluff แทนนะครับรับเทิร์นต่อไปนะครับ It might have been like that. These are the instances where it's like, is the risk worth it? And it might have been worth it there to just go for that. And your opponent's got to then make a decision if they're going to smirk you in the face or if they're going to kill like the Doomsayer and the Emperor somehow, which you wouldn't have been able to do. So I imagine this turn we're trading and Thunderbluff Valiant and toteming. Doesn't seem like else I would be doing this turn. Do you have some kind of play where we're killing this 6/6 chill maw with like Falnos Rockbiter? ถ้าจะ play เป็นทางด้านของ That's kind of interesting. ถ้าอาจจะสุ่มกดโทเทมแล้วก็ล็อกไบเตอร์แต่ว่าเทรดไปเลยครับไม่เผาบอร์ดด้วยลงเป็นโทเทมโกเลมแล้วก็เป็นบัตเมทัลนอตแล้วน่าจะโกเฟสแล้วโอ้ได้เสาเว้นนะแล้วก็ไม่โกเฟสครับเก็บไว้ครับเธอนี่สามารถลงใจแอนไปแล้วก็ทางด้านของดีเฟนเดอร์ครับอากัดก็ได้นะครับ does set up lethal while being defensive. It's not realistically going to be lethal. เซตลีต่อแล้วเนี่ยฝั่งนู้นแต่ว่าดูจากดาเมจตอนนี้ก็ไม่น่าพอเหมือนกันนะถ้ามีล็อกไบเตอร์1 ใบก็จะเป็น6จะเป็น10พอดีดาเมจนะครับขาดอีก3ดาเมจนะครับถ้ากดเป็น Thunder Bluff มาได้ก็จะเป็นขาด1ดาเมจนะสามารถลงEmperor ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ากด Shadow Bolt เคลียร์โทเทมโกเลมไปแล้วลงเป็น Emperor Torsen ครับหาอีก4ดาเมจนะไม่ได้เหมือนกันครับได้คราวมาเหมือนเดิมครับน่าจะเอาคราวโกเฟสหรือว่าจะเอาคราวตีทางหน้าของ Emperor แล้วก็กด Thunder Bluff มาแล้วก็เทรด Emperor ไปครับ You're never comfortable when you're disrespecting the burst, really. So yeah. But Kolento doesn't have it. He doesn't have the damage to get the job done, so he is going to have to figure out a way to kill. ลงเป็น Thunder Bluff ครับ Strifecro doesn't have all the pieces either. He still needs to find that power overwhelming. Thunder Bluff เราก็น่าจะกดโทเทมครับต้องดูว่าจะเทรดหรือเปล่าอุ้ยมีฮิวอย่างนี้ก็ไม่รอดอยู่ดีครับเอาบัตรเมดโกเฟสไปครับแล้วก็ติดสปิริตคาวอีกอันหนึ่งครับเทิร์น10โอ้เจอบุ๊กเวิร์มนะบุ๊กเวิร์มยังฆ่าทันเดอร์บลัฟไม่ได้นะครับบุ๊กเวิร์มมันโอ้เป็นMountain Giant ครับหรือเปล่าจริงๆลง Mountain Giant ไปแล้วก็กดก๊อปได้เหมือนกันนะครับและให้Faceless Maniplayer ก๊อปปี้ไปนะครับถ้าว่าไงตาหน้าดาเมจก็จะเป็นกดโทเทมมาเป็น4 5 8 11ขาด1เหมือนเดิมนะล็อกไบเตอร์ก็จะฆ่าได้พอดีกดนี่ไปแล้วโอ้มีมังกรครับกดบุ๊กเวิร์มฆ่าทางด้านของทันเดอร์บลัฟได้นะครับลงเป็น Mountain Giant ครับแล้วก็อากัดดูมสเลเยอร์ครับโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอHe gets in to heal with it. He knows he has Reno. So he had Reno, he had Alexstrasza, he had โอ้ Siphon, so potential heal cards. เธอนี่ยากครับโคเลนโตเฟดก็เทรดไม่ได้นะครับตัว Thunder Bluff เองก็น่าจะหายไปแล้วเทรดมันเทรดตัวไหนก็ไม่ได้ครับเธอนี่ยากครับเทรดDoom Slayer ก็ไม่ได้เทรดทางด้านของ Mountain Giant ได้ก็ตายอยู่ดีครับแต่ถ้าล้างบอร์ดอย่างนี้โคเลนโตน่าจะกดพาสเทิร์นนึงก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรเล่นจริงๆนะครับไม่มีอะไรพอที่จะล้างบอร์ดทั้ง2ตัวได้นะครับแล้วก็กด Thunder Bluff มาไม่พอนะหรือจะน่าจะเลือกที่จะ
เทรดทางด้านของ Doom Slayer ทิ้งแล้วก็ปล่อยทางด้านของ Mountain Giant ไว้นะครับ Super dangerous. แต่ You can still ตา capture หน้า his เขาต้อง dominoes. ถ้ามีตัว Go Face ได้จะทำยังไง Out of time. ก่อนนี้ Taking the one ตี damage. ทางด้านของ Doom Slayer ตายแล้วครับ แล้ว And ก็ล็อก it's gonna ไบ be เตอร์ a Yeah. risk there to take the one damage is Oh. probably gonna cost him. But you gotta look from Kolento's perspective. He's thinking, if I เท lose รด this ได้นะ board, เทรดได้ครับ ผม I ลืมไปมัน probably just lose the game. There's probably no way I โอ้ can รี win ร from อย that ครับ position. รีรอย So แล้ว he ก็ valued it as a risk worth Faceless taking. If my โอเคครับ opponent เรียบ doesn't ร้อย have ครับ Leroy Faceless, I ลี can ต่อ actually ครับ win the พอ game. ดี If เป๊ะ they do have Leroy Faceless, obviously I'm dead. Right. The Doomsayer going off for him was death down the line in a few turns. Just the board would snowball in Strifecro's favor. โอ้ So เมื่อกี้ผม game พากผิดไป one, นะครับ ขออภัยนะครับ going to นับดาเมจ Strifecro. ไม่ถูก He's เลยครับ the first player able to take down Shaman. Heck yeah. Shaman down from a 100% win rate down to like what 80% now. And Leroy, that we said not that great, did end up being pretty relevant and strong in the end there. Yeah, definitely was โอเคครับ the เดี๋ยว finisher for sure there. Able to close ไป out ดู the แมต game. ช์ 2 เลยดีกว่า Trying to make up for the lack of mana from Innervate. เป็น might be Beast right. Druid Beast นะครับ something, or- I mean, his beast druid goes all the way to 9. Like that's how big the curve is. He has Onyxia Sure. in there. It's not an aggro deck really. It is a full-fledged mid-range ทำไม beast Beast Druid มาอยู่ใน running the- ทัวร์ได้นะ running เพ the ราะว่า 9 ลอง curve. ดูนะครับ So Innovate got โดน that แบ good น early ก็ game เล่น curve. มาริกอสยาก Kolento นะ has ครับ Maelstrom Portal, so things probably can't go too badly for Yeah. him early on. แฟนรอก็โดนแบนนะครับเล่นโทเทมไม่ได้เล่นมา an incredible card. มา I ริ had กอสไม่ได้ no ยก idea ซารอน when ก็โด Maelstrom นนะครับ Portal was printed, it was going to be as ดู good วิ as ที it เว is. ทเยอะๆก็ Same. ถ่ายกั I น felt dumb เนี่ยครับ after I Yeah. learned. Like I was like, นี่คอยมา man, did I กด ever ดูวิ miss ต้อง a เซ value เบอร์ like ครับ this แล้ว when I ก็ should've done the transform math? เป็น Yeah. เสือ So สเตล one drops 32 นะเพื่อจะเอามาเสีย really ทร็อก good in ในเทิร์นถัดไปนะครับ No totem golem. Yeah. This was a good ก totem ด golem โท turn. เทมมาแล้วโอ้ย You จ roll ริง the ๆ ก็วัด correct ได้ play, นะ though, ถ้า if ก you ด want โท to เทมมาเป็น deny ทอนก็น่าจะ Strifecro โอเค from นะครับ adding additional minions to โอ้ it. โหนี่ป๊อปมาก็ยาซาร่าแล้วก็เทรดไม่ตายเหมือนกัน Just นะครับ hero power here. แถมได้ทอนอีกด้วยนะครับ It's gotta be better Mark, right? แต่จะเทรดแล้วก็ฮีโร่พาวเวอร์ Mark เคลียร์บอร์ด plays ก็ into ได้ the นะครับ flame tongue, that sort of stuff. ปั๊บเป็น Yeah, มาร์กออฟ but it's ยา just ซา like ร่าครับ generally a bigger board. แล้วก็เทรดทางด้านของ Yeah, and Make him you're able to commit that cycle flame it. tongue. ทันเนอร์ทรอกไปนะครับเทิร์น Come on. 3 กับเล่น And, likely from Kolento, we're going to see the rock ล็อก fighter ไบ get the เตอร์ ability กับ to ทาง take ด้าน care of ของ that, กด maintain โท all เท of ม his มา board. Like if there were a flame tongue played that turn, you could make a 3/2 and a 2/2 into a โอ้ swipe รับ to fall. 5 ดาเมจเฟสเข้าไปเลยนะ Probably gonna get through. Sure. And speaking of a 3/2 and a 2/2, that is pretty strong. But oftentimes, เทิร์น you wanna be 3 willing น่า to จะ kind of เล่น keep เป็น your เมาส์ minions แรปเตอ fried ร์ได้ with นะ เพราะว่า whatever you have เทร on ด curve ยังไงก็ไม่ twice, ตาย right? นะครับ Especially Druid of the Saber has the flexibility of หรือ charging ดูเอ็ด when you need ดูเอ็ด that. ออฟเซเบอ So ร์ maybe ก็ just จะ make it เป็น 2/5 here. It's just 5-2 like กับ the most 2-5 resilient นะครับ play, and it contests the board ซึ่ง efficiently. ถ้าวัดได้ I'm ก็ on board with that. And then you have ถ้าวัด options ได้ for ก็ follow กด up. You 5-2 ก็ have ได้ the นะเพราะว่า Raptor โท plus เท the ม one มัน drop, เขี่ย or ไม่ you ได้ have อ the ยู่แล้วเนี่ย Strike, or you have the 2 drop plus the hero power. It gives you the most possible options going into your next turn. We see that Strifecro's first instinct as he picks it up, but you know he's จะ thinking ยอม about เสี่ยงหรือเปล่าครับ potentially what interacts ห with รือว่า Kolento's จะ play ลง the best. And Enchant Raven we've กับ seen Druid Kolento of on Saber turn อีกรอบ 4 ก็ได้ almost นะครับ every game land a Master of Evolution. So ลงเป็น you gotta Druid of imagine the he's playing Flame 2 of ครับ those, แล้ว and ก็ that's what แปลง you're เป็น seeing before Phoenix dropping the 2-5 ครับ Yeah. Why do you think he went with that one? ตอนนี้น่าจะเล่น As opposed to, like, Master of Druid Faceless? Evolution นะครับ Maybe part of it is he wants the Azure Drake on 5 to activate Spirit Claws. Yeah, I guess just it smooths out the curve a little bit, and you know, Master of Evolution is just a really good card. It's a ตาม 4 mana ดรอป 4/5 แล้ว that then has เล่นตามเคอร์ฟเลยครับ Master of upsides. Evolution Nice. ได้มาเป็นชื่ออะไรนะ Just a good card. จำชื่อไม่ได้ขออภัยครับ Yeah, it's interesting. เป็น You ตั know, ว the ที่อยู่ bans ใน have just removed a lot of the early คารา game ซานเนี่ย things, so it's oftentimes เป็น as คนเปิด Shaman ประ you're ตู able to นะ have some โรง things แรม stick on the board in the earlier games, especially against a lot of the control decks you're expecting. And then so against, for example, Priest, against any Fin Paladin, and against you know, all เล่น these เป็น control เมาส์ warlocks. แรป Yeah, เปอร์ครับ there's things stuck on the field, and the Master of Evolution That's just more trade. consistently gets value. Whereas Totem without the card right now. bans, there's too many board controlly aggressive decks denying the Master of Evolution value. And too many War Axes denying that จะ as ลง well. Astro Drake หรือเปล่าครับ Mm-hmm. จริง And ก็ that's just เอา not the case Master in this of tournament. Evolution เทรดทางด้านของ All of those Something cards. new. So Phoenix Falnos 2-4 ไป Maelstrom แล้ว Portal ก็ is that's a powerful เอา play. คนเปิดประตู It ไป is เท a รด hell of เมา a ส์แร play. ปเตอร์ And ก็ that'll ได้ really นะ clear up all of the แต่ว่าถ้า board. เทรดเมาส์แรป Because เตอร์ those มัน two จะมี minions มิ well. เนียนเพิ่มมาอยู่ Yeah, ตัว I think นั่น it's เองครั time บ to pull the trigger, right?
ซึ่งเทิร์นนี้ It ถ้า curves a เล่น little bit เป็น awkwardly because it floats a mana this turn and it ทาง looks ด้าน like ขอ it's ง floating a บั mana ตเมด next แล้ว turn. ก็ But the thing is, it's so ลงเป็น good. Thunderbluff แทนครับ Yeah, but the Alright. trades on board are so good too, though. Okay, sure, yeah. So, yeah, I can definitely see how Enchant this Raven could be นะครับ appealing. ได้รอดมาน่าจะ And now Strifecro's น่าจะต้อง stuck in ใช้ a position รอ where ด he นะ has ครับ to deal with this ว่าจะ Thunderbluff เสี่ยง Valiant ทาง and ด้าน start ของ getting out of Astro control Drake ค really รับ quick. แต่ว่า Astro Drake นี่ Yeah, ส่วนใหญ่ we're จะ pretty ลง far แบบ off เว from ลา Drake's บอร์ด swipe. เรา I don't think กำ we're ลัง gonna ได้ top เปรียบ deck นะ any แต่ว่าบอร์ด innovates in เสีย this เปรียบ tournament. นี้ไม่น่าลงนะครับ No top อาจ deck จะ innovates ส in ไว this ป์ one. ทางด้าน Oh, Thunderbluff jeez. ไปแล้วก็เทรดไปนะครับ So what if we trade เทรด into ทาง a ด้าน 3/6 and Thunderbluff Wrath กับ it, Mount or Raptor นะครับ we could Wrath it and Hero Power, or we could swipe it. It's kind of a question of which we rather have หรือ in จะ hand, swipe or a Hero Wrath. Power Generally, I'd rather have แล้ว a ก็ swipe in hand กดแล้วก็ใช้รอด What if เค we ลียร์ just, นะครับ kind of deck. แต่ยังไง what if ก็ we เค just ลียร์ไม่ trade หมด the บอร์ด 4/4 แน่นอนครับ Stranglethorn Tiger? Okay. โอ้นี่ได้ Oh, เป็น look at that! โอ้ Don't have read. บัว That ชาร์ worked จ out นะครับ real good. เท More รด control. ตัว Now you can เบล play ได้ Azure อีก Drake ตัว if นึ you งนะครับ wanted to, instead of the Stranglethorn Tiger, but แล้วก็ Try ล and ง set up a เป็น swipe. Stranger Tiger ที่มี Swipe Wrath Stealth next turn, ติด he'd be ตัว so อยู่นะครับ happy. This also sets up a swipe in a sense, in that the Stranglethorn Tiger puts 5 into that 3/6, and then you swipe whatever he plays. yeah, exactly. And then you can Wrath and cycle off of the totem or just hero power down the totem if it's any of the 2 health totems. So yeah, I think it's a มา really ดูดีกว่า solid ตา play. นี้ The Kolento has the option of ตานี้ you เล่น know, อะไรได้ toteming บ้าง first, then just โท upgrading his เทมแล้ว Thunderbluff ก็ Valiant into Master a of 6 drop. Evolution ได้นะ Huh. Is I it- don't know you if I like that. หรือ you อาจ don't want to จะ I upgrade mean, the totem, no, I no? guess you kind of have to, โค huh? เฟสครับ Yeah, Okay, upgrading the below. totem upgrades it No, 2 drop. upgrading into ก็ it's ลง terrible. เป็น Yeah. Master So of this should Evolution แล้ว be a 6 drop, which on average is 5,000 Master of stats, Evolution so ใส่ fantastic Thunderbluff เลยครับ Stranglethorn Tiger. เปลี่ยนเป็น Yeah, you're อะไร 6/6 เอ่ย eye roll. Nailed it. ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ And now นะ you can make infinite totems. Totem 3 times next turn. แต่น่าจะสละโทเทมทิ้งไปเลยเนี่ยตอนนี้ And จะเทรด66หรือเปล่าครับ เพราะว่า pretty- Damage Tough Face being ดูจาก behind เพย์ as มัน an aggressive deck. What do มัน you ไม่ do? มีอะไรให้เพลย์แล้วนะครับสำหรับทางด้านของ Beast Do It เนี่ย Well, he's actually, even though he's behind now on board, if Strifecro is able to stabilize, he has more value in his hand probably than Kolento. Like, Just it's close, but swipe he does. จะสวายที่ตัว Sure. Master More Evolution value. เอา He still has that Anixia แล้ว and ก็ the เอา Courier as ทา top ง deck, ด้าน so ของ he's got Tiger really Trade big live มัง top กร decks, so he 66 just แล้ว needs ก็ to figure out Hero some way to Power Trade stabilize Master of keep Evolution just ก็ enough ได้ up นะ on board that he can you know, not die and not หรืออาจ get จะ snowballed Wrath out of the game, and then I Wrath think แล้ว he ก็ can เอา have จั่ว a เทรด decent ไป shot at นะ just being able to overpower him with รู้นะ some ว่า more big Strifecro cards จะ in the stack. เลือกที่จะเทรดอะไร So I นะ think he played the 2 smaller minions, that and you ไม่ probably เทรด value นะครับ trading into that เลือกที่ 4/5, จะเป็น which unfortunately Do is It just going to of get completely Saber demolished by this spell แล้ว damage. ก็ on Do his It of front Fame portal. ครับ Oh, he goes for a charge guy. กดเทร I ด like เป็น the ทาง card ด้าน that ขอ plays ง around the spell damage in Yeah, the front portal. nice. There you go. ใช้เสือเทรดทางด้านของ Yeah. Realizes that's a she's- distinct possibility going into the turn ชื่ออะไร 7 of นะ Kolento with Master Evolution ไป Azure แล้ว Drake ก็ being available to him. กด Do It of Drake Saber Road's still a good มา turn. เทรด It's ทาง just ด้าน less ของ devastating. ตัว 2 ไปนะครับ Oh. ใช้ Maelstrom Portal ครับ John's gonna give Kolento a lot of value มา going ได้เป็น forward. มังกรอีกแล้วครับเป็นอะไรกับมังกรหรือเปล่าครับในคนเล่นโต There is a clear. โอ้ดิวอลเกนมานะครับจะสุ่มเรียก There is a หน้า clear. ของมิเนียนมา You นะ can swipe Wrath for 3, clear the whole Bả board, cặp- develop cũng mới phải nothing, and then be at ข the นาดเด็ก mercy of ทางด้าน Kolento's ของ Do It mana of ตัว development นี้ the เท่าไหร่ following นะครับ เพ turn, ราะว่า so it's มัน not ไม่ looking great. มันไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วครับ It's not looking ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่น Well, Do It how อยู่ far แล้ว are we นะครับ off เพราะว่า from me doing ช่วง anything นี้ cool with ก็ Azure Drake Sway? ไม่ค่อยได้ไต่แรงเหมือนกันนะครับ That's pretty tough to get เพราะว่า to, เจอ right? แต่ทางด้านของ We มิเลน can't like ชาแมน Menagerie และขี้ Warden เกียจเล่น into นะ some kind of Wrath turn into Drake Swipe. It doesn't seem fast enough. No, it อาจ doesn't. สวาย I think ทาง you ด้าน might have ของ to Astro Drake ก็ Drake ได้ Wrath นะครับ for 4 on your opponent's Drake, and trade the 2/3 into the 2/1. Right? Technically, the Drake might live. Yeah, something like that. I mean, you expect the Drake to die. The question is killing the 6/6 better So or is doing Drake the แล้วลอง 4/4 spell power จั่ว better? มา I think นะครับ killing the 4/4 spell power is a กด little เป็น bit ร better. อด So, รอดแล้วก็ I like the สี Drake ดา better. เมจ Even ใส่ though the 2/1, ทางด้านของ there's Astro argument Drake เลย for นะครับ killing เทร the ดไป 6/6 แล้ว is- ก็ sets up a really clean ใช้ swipe นก because you เทรด swipe the นก 4/4 นะครับ and that obviously kills the 1/1 เอา or the กล้อง 2/1 มา with ส the ลับ swipe กัน as เลย well. กล้อง Strifecro 2 ตัว Look at how big this shaman hand is.
Yeah, it is. It is. Oh, we lost player cams. หลุดหรือเปล่าครับ Kolento's cam went down, so
he may not be here right now, which is why he's not moving or touching his cards. So we have a. Oh, he selected something. He may have reconnected. Hopefully, he's able to That's reconnect good. and play out มา this แล้ว game. มาแล้ว I would รีคอนเนค argue มาแล้ว that โค he's เล in โต a favorable ได้เป็น position แอส at โซ the เด time, รก so ครับ Right. it would be It's a disappointing to second see him hex. โอ้แล้วก็เฮกใส่ทางด้านของแอสโซเดรก This ไป is เล the ยนะ 4/4. He's constantly putting face pressure on his opponent, which is a Yeah, little very risky, good. I'd say. But the upside to that risk is แอสโซเดรกครับ Second hex. you know lose this one. Just And we hex seem is the 4/4. he's constantly putting อัน face นี้ pressure สา on มารถ his เล่น opponent, which is a little แล้ว risky, ก็ I'd say. But the ไป upside, ผม he's ไม่ not รู้ว่าเขา giving จะเก็บ Strifecro เทรด time to อะไร play เหมือน things กัน like นะครับ Nixia. เพ He's ราะว่า not giving him ผ่าน time มา to หลาย play ตาแล้วนะ Creator and outvalue him. อาจ Get จะ the รอ magic ทาง board ด้าน himself ของ outvalue. ทาวนอสลงมา He's ก่อน just ก็ gonna ได้ kill นะครับ him before Strifecro can play these high value cards and really translate them into meaning something. Yep, 6 to the face is a lot. Yeah. That stuff adds up pretty quick. And like Finley for life tap is another thing that's just rapidly becoming not an out. And these two Menagerie Wardens do not line up well with Strifecro's hand at all. He doesn't have the ability to really use them and develop anything. Is there ever a crazy world where you just Menagerie Warden the frog? You know, to like not die and I feel like find it no. out there? Okay. The I think I'd 2-1's rather just have a always 2/1, better. yeah. It's close. I mean, if you're afraid of dying, เป็น right? วอ But ล you เก็ต can't be ครับ afraid แล้ of วก็ dying in this situation. ก๊อปปี้บี Kind of just gotta risk it, right? Yeah. But you can't go for a removal play ส here อง because ดาเมจ just ยัด have เฟสเลย so เนี่ย much time and so สาม much ดา mana เม to จนะครับ develop. ก You ดฮิโร่ gotta พาวเวอร์ get your minions out there and then use your removal after น่า you จะ remove กด your กรง minions เล็บ out there if you want to stabilize. กดกรงเล็บ You know, I think แล้วก็ your roll is gonna come down เทรด at a very, very ตัว inexpensive กบ cost. ทันไป Yeah, turns out โท like เทมแล้วก็ 1 mana ติง 5/5s คอมบิโล are นะครับ okay. ตานี้ Yeah, not too bad. Not too หรือ bad. อาจจะเป็นโท Alright, it กด looks like we're กด starting ฮี to โร่ get พาวเวอ problems ร์ with the internet ลง connection โทเทม with โกเลม most แล้วก็ players stabilizing. So that's โจม good ตี to คอ hear. มบิโล That would have been ก็ได้ disappointing นะค if รับ we would have had to have a regame. แต่น่าจะทำแบบสอง Yeah, มากกว่า crushing นะ so เพราะว่า far ได้ in that โทเทม regard. โกเลม Like, เพิ่มมาอีกตัว we've had นะค some รับ minor technical annoyances, but nothing real, which you do often see in other tournaments. ลงโทเทมโกเลมครับ Yeah. We So can see Spirit it. Claw's something. I mean, this is a pretty crushing position for Kolento. Oh yeah, he's just trying to figure out how can I make sure that I lose the least. Like hexing this 5/5. แล้ว Not ก็ too many ติง better คอมบิ targets. โลครับ Yeah, not Azul maybe too guy, many better attack targets. over Setting up, you're like setting up lethal, right? Yeah. Well, I guess he's trying to evaluate how he Claw, dies, and then maybe go. holds on to the hex just so he can get through a taunt ไป anyway. But เทรดไป I นะ like just hexing the 5/5. นี่ก็เฮกใส่ตัวเดิมเนี่ยครับ He's been able to play like almost every card in his hand, Yeah, and ตานี้น่าจะไม่รอดแล้วนะสำหรับด้านเซิร์ฟโปรนะครับ yeah, no kidding. I don't see a way that Strifecro gets out of this. He's น่า Yeah. จะต้อง GG แล้วเพราะว่าถ้าสวายเคลียร์กันก็ไม่ได้ครับ GG ครับ yeah. โคเลนโต It's เลย a little more efficient. เหลือ Just เด็กพา stick ลาดิน right to กับเด็ก concede. วอลล็อกนะครับ Druid's first loss of the tournament. Sad to see it go Oh. down. All the undefeateds are just taking hits. Oh man. แฮนด์ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ So it's gonna ดู be a อิด little เมื่อกี้นะครับ second ไฟ as แบ the ทเขา players บอก get นะครับ disconnected from the แล้ว challenge. ก็ We เล่นมาถึงรอบ get เซมิไฟนอล disappointed เพิ่ง that เป็น first lose reestablished ของ from ดู the อิด challenge ด้วยนะครับ before we start the game. We apologize for that technical difficulty. But all right, so we have remaining for Strifecro. He still has that Druid because he lost with it in his Conquest, and you got to win with all of the decks that you bring except the deck that gets banned. ดูหมาไฟ So แบทสิ he has the Druid left. He was able to sneak away with the Warlock, and he has the Paladin left. ไม่ใช่ the ครับ Ethan Paladin. The players got disconnected From Kolento, you could potentially coin เรียก Imp โค Gang เล and น Imp โต Gang, เล่น which เป็น is ทางด้านของ fantastic for trading against those small วอลล็อก early นะครับ game minions เซิร์ฟ of โปรยัง Strifecro's เล่น deck. เด็ก Would เดิมนะครับ generally เด็ก expect Strifecro's decks to be ทางด้าน favored, ของ but Beast looking at Duist these นะครับ hands, I'm not so sure. Like, the Dragon deck is kind of vulnerable to being ไว้ swamped, ผม which is sort of a thing ผม that ก็อยาก Dragon พากเห does. มือนกันนะครับทาง Man, ด้าน these ของ Imp Gangs. Yeah. ทางด้านของ It's qualifier like the นะ best ครับ 3 drop ที่ in จะ the ไป game, บิส right? คอ Or น one นะ of ครับ them, and For it's sure. just แต่ and หา it's โอ at กาส its best ก่อน in นะครับ this kind ซึ่ง of ผมก็ยัง scenario, อยาก so พาก it's ทัวร์ gonna put นี้ in some มากกว่า nice นะครับ work. เพราะว่า Mark of ถ้าไปทัวร์นั้น Yasharaj, ก็ that มัน could ดู be บัน really เทิงครับ good on a ถ้า 2/5. แต่ว่า Darnassus เจอย็อก Aspirant's บ่อย just ๆนี่ก็ not gonna die, so things are turning around quickly with those ก็เบื่อเหมือนกันนะครับ Those are some หรือ nice ว่า ones for Strifecro. โอ้ยอก Yeah, Cho the ý Mark of léo. Yasharaj is going to ลอ help ง him มา be ดู able to แบ deal บ with these ฝี NK มือจ buffs ริง a ๆนะ lot แบบ because you ไม่ really ใช่ need a 4 attack ไม่ minion ค่อย that's ใช่ able to kill it RNG in one เนี่ย go, and buff cards are one of the ways that you can accomplish that happening. Yeah, and So, this yeah. Darnassus Aspirant not dying.
That's แต่ kind of กร why it's ณี so good in โค this เลน format, โต right? ตาม Everywhere เมื่อกี้ I've นี่ gone, people aren't เพิ่ง playing as much การ Valor สุ่ม for whatever เหมือน reason. กันนะครับ That 2/3 ที่ is เล่น just Master of sticky Evolution นะครับ Yeah. against these control warlocks มี and ค these อยมา control แล้วก็ลง paladins. เป็น Dark Bomb's great. แกงบอสครับ Dark Bomb's not a card, so อาจจะ it's gonna ใช้ stick, Mark giving of Strifecro an additional Yusura mana, and he's gonna buff be able to แล้ว use ก็ some Mark เค of ลียร์ไปนะครับ Yasiraj, buff up his Darnassus Aspirant, trade into it, and hero power to remove all of the Imp Gang boss. And then his opponent can't Hellfire. Like, he's not afraid of Kolento Hellfiring yet, แล้ว because ก็กด Kolento's only Hero going on Power 3 mana. Trade The ทาง Imp ด้าน Gang ของ boss is only out because of the อิม Immunization. ที่ออกมาจากอิมแกงบอสเนี่ย So I really like that play. I think it's really solid. Yeah, note that Mark doesn't have to be played on Beast. Sometimes this 2 mana +2/+2 is totally fine in a lot of spots. Like, I have seen competitive professional Hearthstone players put like Mark of the Wild in decks from time to time. Like in a Cthulhu Druid, you buff up your 4/10, give it taunt, just crush some aggro players' hopes and dreams. Sure, yeah. +2/+2 for 2. Not incredibly good. นะครับ Not จะใช้ incredibly หรือเปล่า bad. กับ Mark of Yusura นะครับ It's like not quite good enough, but when you have the potential to draw a card, very real good Very card. real card, sure, yeah. And sometimes scenarios come up where it's just works out, and I think this is one of those scenarios. Strifecro's thinking through all the other possibilities here, but it ends up going with the Mark of Yasiraj at the end of the day. Yeah, the Savage Roar is just much ใช่ครับ messier. แล้วก็กด Yeah, Hero and Power you get so Trade much ทาง more ด้าน value อิม out of ไป Savage นะค Roar, รับ especially in this matchup, right? Like, you want to be cashing that in for lethal damage a little bit later on. Like, that is the purpose of it against control decks. Right. I guess maybe the alternative play there was a Druid of the Flame, because you'd love to be able to put Mark on that อัน instead. นี้ But ยังเล่น leading อิ up ม to แกง Imp บอ Gang สได้ Boss, อีก not รอบ letting นะครับ it แต่ get ว่าถ้าไปโดน more เท than ร 1/1 ดอีกรอบนึงก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ก็ Yeah. น่าจะเล่น น่าจะกดไลท์แท็บแล้วก็ Kolento's พาส perspective, เทิร์น limited นะครับ Farseer may be a little bit better than Imp Gang Boss โอ้ because ลง it's เป็น everything desk to the 4/3 Farseer Farseer นะครับ boss. ฟาเซียฮิลไป Yeah, แค่นั้นนะครับ แล้วก็ completely มี farm 3-3 อยู่บนบอร์ด Oh. นะครับ Druid of the Claw and Taunt Mode's a That's little a scary big though. โอ้ได้ draw. Druid of the Cloud ครับ You gotta look at Hellfire. แต่ลง Yeah, เป็น if Druid you of the bear Flame form, ก่อนนะครับ Hellfire just destroys you, huh? เอาเป็น Yeah, 2-5 so แล้วอาจจะ Strifecro Hero taking Power a เอา bit of a suboptimal ทางด้าน play ของ here เท to ร play น around ทั้ง 2 Hellfire. ตัวเทรดไปนะครับ Kolento doesn't have Hellfire, but there's a real possibility that there's Hellfire รูท because 2 ตัว he's เทรด playing the ไปแล้ว Dragon ก็ Warlock, which runs ตัว all ทางด้าน duos. 4-3 ที่บัฟมา And, Go Face นะครับ I don't know if Strifecro has been able to pick up on that yet. Maybe saw it on the stream earlier. ยังได้อยู่นะ Kolento ยัง was ได้อยู่ playing it and had 2 ofs drawn. Then he would know that there's the ก็ potential for เล่น 2 เป็นทาง Hellfires, ด้านของ making it Twilight pretty Drake ครับ likely เพื่อเลือด to เพิ่ม have มา Hellfire right about now. แค่ 5 เองนะครับ Good play by ซึ่ง Strifecro, I like it. ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ Menagerie Warden. I ตอน like นี้ landing อาจ that จะเล่น guy ทางด้าน right on ขอ that ง 2/5. ตัวดรอป 6 You ได้ know, นะครับ either Yeah, I'm I a mean, cop we curve into Curator on 7 and 2-5 then เหมือนเดิม charge นะครับ Savage Roar on 8. Yeah, it fits the curve perfectly. You want to pair that Druid of the Claw with your Savage Roar, and you're gonna put in so เพราะ many ว่า chips มัน with ค่อนข้าง so จะ many ออฟ high เคิร์ฟ health เหมือนกันนะ values. ถ้าเล่น It's ดู not วิดออฟเด true, อะฟอ because ร์ตอน Darnassus นี้นะครับ Aspirant's dying. We're gonna get another 6 mana turn. Oh, okay. Well, แล้วก็น่าจะใช้ I still like it. ตัว Twilight Drake เทร So ด นะค much รับ damage with the Savage Roar. You protect เทิ so ร์น many 5 cards. มีทางด้านของดรอป 5 Twilight ที่ Drake's สามารถ awkward ทำดา because เมจ we're- ได้ we อยู่ want a นะครับ Blackpin Corruptor that 4/3, right? ว้าว Yeah, the ใส่ what มา does ริ this กอส Twilight ด้วยนะ Drake even punch? Everything's got 5 health. มีมาริกอส Is it มี to work อ on เล็ก one ท of รา them? ซาด้วยนะครับเลขนี้ We เวีย have ทรี to, ดา though. เมจเข้าไป Hey, แล้ว you can ก็ go face, but to what end? What does this รู accomplish? สแล้ว SMR. ก็เสียมานาไปอันหนึ่งครับ That's all the 17, reasoning I got. 18 damage from Strifecro here on ตา this นี้ turn. น่าจะเล่นเป็นดูอิดออฟเดอะ One-off คลาว lethal. นะครับ One Setting your damage. opponents to Druid of the pretty- Claw, to one is pretty Claw good the in a lot of Cloud อะไรก็ cases. ได้ครับ Like, it means you can't life แล้ว tap. ก็กดเป็นทอน Right, นะค if รับ he's got Reno. Yeah. You shouldn't expect Reno because he's running all of the 2-ofs. Yeah, we So- saw it. We did not see him getting into Imp. We saw him getting into Farseer this game. True, ถ้า but เล่น on เสือ previous แล้วก็ games, โกเฟส like, หมด it's a นี่ 10-minute delay, but when you're not playing, you can watch the ก็ stream ได้เหมือนกันนะครับ basically, ถ้าเล่นเสือ right? และโก So เฟส if หมด he was จะ watching ได้ the stream มา in Kolento's previous game 9 when he ดา played this Warlock 9 deck, ดา and เมจ we've และ been อีก talking and saying it's อืม Dragon เป็น Warlock 14 without ดา Reno. เมจนะครับ ขาด It อี was ก shown that there's 5 many, ดา many เมจ 2-ofs. อีก There's 2 of Hellfire, 2 of Imp Gang Boss. จาก We ซา saw เวต 2 of 103 Azure Drake. We saw โน 2 พาวเวอ of ร์เป็น Twilight 4 Guardian. So I think Savage Strifecro has Law, picked up on the fact that it is ซาเว no ตบอก Reno แล้ว is โก the เฟสทุก decklist. ตัวเลย And being that they're teammates, they may have even practiced together for this format, right? Yeah. Even if there is Reno in the deck list, this is a lot of times an okay อีก play. หนึ่ง Like ครับ maybe in this position you เทิร์น can หน้า try to play on Reno. ถ้า But เค a ลี lot ย of ร์หม times ด when you're ได้ playing against ก็ Reno deck, you just make him have it. โอ้ Yeah, แล้ว one ก็ Farseer has been น่า used จะจบ already แล้ว as ครับ well เทิร์ from นหน้าเป็น Kolento's ดู side, so อิดออฟเดอะคลอเปลี่ยนเป็น I would like ชาร์จแล้วก็ options โกเฟส removed. นะครับ ต้อง Good หา play.
ค้อนครับกด And ไลฟ์ Druid แท็บโย able โร่ to ไป get เลย another นะครับ win. It doesn't even look bad. It just seems like it's a pretty good choice to line up against a lot of these control decks. Just Druid showing that it is a powerful mid-range deck, even without Innervate, that's able to put up some pretty consistent results, which is really interesting to me. I ฟอย did แบ็ not เขาบอก expect it ว่า at all. I เป็น didn't เด็กที่ค่อน expect ข้างน่าสน anyone ใจ to win นะครับ เป็น Druid.
And การ Strifecro โช brought ว์ Druid ว่า is just doing good work ดู with อิ it. ดก็ Might ยัง make มี it to the finals เด็ก with มิด Druid เรน in his ที่ lineup. ไม่ต้องใช้ I think the อินโน Darnat เวทที่โดน Assassin แบน is ไป just เหมือน such a กัน sick นะครับ metagame read. He's just like, look, people just อิ suddenly นโน do เว not ท have แบ an น answer to this น่า with จะ with เป็ the น lineups that they're bringing. I ban their แบ mage. นเลยซูเปอร์เจ There's เจแบ not นเนี่ย that many warriors, and there's a lot of paladins and, ใช่ไหม and คนนี้ซูเปอร์ warlocks เจ that เจ just ใช่ไหม cannot kill it. ไม่รู้เหมือนกัน Yeah, นะครับ it's And so it's working just out. awesome if it lives. No matter what matchup, just because True โอ Silver's เคครับ nuts. แมตช์อัพนี้ก็จะ So, เป็น โคเลนโตเล่น yeah, that- ดราก้อน I วอล think ล็อก it's เหมือนเดิมนะครับ Conquer the เจอ Azure กับ Drake ทาง is ด้าน just ของ too slow. The situation doesn't make any sense. เด็กนี้น่าจะเป็นเมอร์ล็อกพาลาดิน But having the Murlocs is really good. This เมอ is ร์ a ล็อกพา matchup ลา where ดิน you นี่จะ definitely want to be ใส่ anything แค่ above 2 10. ตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นเมอร์ล็อกวอลลิเดอร์กับ Trying to บลู anything as กิ fast ว as ครับ possible. แล้วก็ Strifecro เน้นไป seems ที่ super. การใช้ Yeah, แลกนาลอส Prince ไล of ท์หลอด Game เนี่ย for sure. The ตัวนี้ Rhino นะครับ ใน Slight Lord ใน puts เทิร์น a ที่ bit of 7 และ an advantage 8 นะครับ that's not really a ใน great การ part of ฮิว the แล้วก็ matchup or ยื้อไปใน you know, การคอน gonna โทร be ล played บอร์ด anytime นะครับ soon. So So if we ทาง coin ด้าน War ของ Leader, ถ้า we เป็น could เลดไปนะครับ reveal ก็ an in-gang boss. ใช้ไลท์หลอดฮิวตัวเองแล้วก็ตี That's pretty เคลียร์ sick. บอร์ดเรื่อยๆนะค Yeah, รับ it sets And up we could the also fight. just War Leader the in-gang แล้วก็ boss. He doesn't like Sure. full ถ้า clear. เทิร์น 6 ได้ Ivory I'm Knight probably not afraid of หรือว่า Colento เทิร์น because 4 ได้ทางด้านของ Colento ดาบ of Super Dragon Bend. Silver Hand เอ้ย So I ดาบ Oh my Two Silver god. Champion เร็วนะครับ Maybe ถือ just ว่าชีวิต warrior จะ in ง่าย the ขึ้นนะ face. เพราะว่ามีฮิวแล้วก็ Like if ถ้า you warrior in the face, เคิร์ฟ you're not ดีๆ ก็ gonna ถือ go ว่า in ช the นะ face. ไปเลยนะครับ You just war แต่ leader go face. สำหรับ You เทิร์น can't นี้ clear น่า your จะ leaders. ลง You เป็น just บู double คิว blue แล้ว gill ก็ it เท and ร you're ด just ไปนะครับ almost dead. หรือว่าจะลง This is เป็นทางด้านของ ridiculous. เมอร์ This ล็อก isn't ว even อล the ลิ first เดอร์ time มา we've อีก seen ตั this ว today, มาเทร right? ด Like นะครับ this is the Second Murloc time. Paladin. แต่ผม Just คิด just ว่าน่าจะ like, ลงเป็น yeah, I guess I'm gonna บลูกิวมาเป็น put some 4-2 เทรด Murlocs ทางด้าน attack you. ของ What the heck? อิมแก๊งบอสไป 1 ตัว แล้วก็ Bizarre. ใช้วอล Plus, ลิ you เดอร์ war เทร leader ด go face. ทางด้านของ And อิ then ม your ไป opponent นะครับ plays Twilight Guardian. You bluegill down the Twilight Guardian. Oh my เพราะว่า god. โอ้โกเฟสเลยครับ Yeah. เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ What? Take it ในการ for ใช้ What? ถ้าเล่นตัวเมอร์ล็อกไปครบ 4 ตัวเนี่ยครับ เวลากดแอนิฟินมารอบหนึ่ง Murloc จะได้ Murloc มา aggro decks. How is that not จะ fun? ได้ตัวบลูกิวที่ชาร์จ Twilight Okay. takes them มา down, เป็น try and contest เท่า them. ไหร่นะ 6 ดาเมจ 2 ดาเมจนะครับ แล้วก็ That's one ถ้ากด damage อีก off รอบก็ lethal, จะเป็น right? He's got จะเป็น 32 damage. ประมาณเกือบ Yeah, 10 why ดา the เมจ heck เหมือนกัน just นะครับ do that? What? อันนี้เป็น 6 นะครับ Kolento shakes his head. โอ้โห He โคเลน reacted. โตบอก Got him. เดี๋ยว It- กู it's จะแพ้ so ง่ายๆอย่างนี้ insane เลยเหรอ that Kolento actually responded with emotions. Oh, he's น่า just จะ a ต้อง very ลง slight เป็นทางด้านของ difference. ทวายไลท์การ์เดียนแล้ว Just like, well, โคเลนโตบอก he can't เฮ้ stay. ย มันโด Strifecro's น over there เมอร์ล็อก giggling, เล่นแล้ว laughing, โอ้โห showing his face. การ์ดเปิดเทิร์น 4 ที่ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ Before the history of Hearthstone. Yeah, that's ridiculous. Holy smokes. Well, it's a pretty quick series. I mean, I guess not technically dead, but Yeah. he doesn't play Reno, so what are you really gonna do at 1 life on ไม่มี True? รีโนด้วย ตอนนี้ Two Earthen Rings, most likely, right? มีก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ Maybe a Siphon Soul. ไม่ต้องอิมแก๊ง He's บอส running with 10 max life. เทรดตัวนี้ไป He's gonna draw แล้ว that ก็ Harvest is มอ what เตอ he's ร์คอย thinking. แล้วก็ทวายไลท์การ์เดียน He's got การ์เดียน the นะครับ Twilight Guardian still, so it's not too bad. But yeah, Sẽ drawing cặp. towards healing is Ờ, definitely มาดูนะว่าโคเลนโต now. จะกลับมายังไง If นะครับ Strifecro ของ draws ตานี้ Consecrate นะ at any time before the healing is found, he will have lethal. And he can sacrifice in 2 minions, reducing the cost of Cell and Vigil by 2, making it cost 3. แค่ 1 ดา 1 เมจ mana นะ off โอ้ being โห able to consecrate. So, or 2 mana off being able to consecrate. Yeah, it doesn't really help that much. You can just do the 5 mana Solemn Vigil. Was there any benefit to these 2/1s sticking around? They force your opponent to Opponent's waste gotta trade into him, right? 3 damage. I guess. Okay, we can play the Pyromancer and clear some stuff. ใช้ if we โซเลม want. วินจิไปนะครับ He's looking for With something you. that costs 1 mana. ได้มาอีกใบนะครับ มี You equality got ครับ me. Maybe he runs Blessing of Wisdom. จริง We นี่ just want that damage there for a จ true ริง sword. นี่วัดได้เลยนะครับ ถ้าได้ That's reasonable as well. concentration มานะครับ เทิร์นต่อไปหรือเทิร์นไหนก็ทายได้เหมือนกัน Farseer นะค is รับ the kind of card you're looking for. แต่น่าจะเล่น Doesn't ฟาเซีย turn ก่อนนะครับ very เทิร์น well นี้ this turn. ในการ If ฮิ you ล want to เพ live ราะ on ว่า the edge, you could ลด Farseer ภาระ Cap จาก Possession การ for เสี่ยง True. จะโดนทางด้านของ concentration ตาหน้านะครับ Back into concentration range. You gotta get outside of consecration range, right? Your opponent You're just not in drew good 2 shape to cards. concentration anyways. concentration Do you have to get out of it? Maybe screw consecration, just all in, just drop
Half so it let's- YOLO. Yeah, just if you got conk, you got me. Let's just play on curve. In that case, maybe just ตา is เป็น there- เทิร์นที่ what ยาก puts นะครับ out หรือ the ว่าจะเล่น most ตาม curve ก็ velocity? ได้นะครับลงเป็นฟาเซียจริงๆด้วยครับแล้วก็
Blackwing Corruptor. Possess for 5. Villager ครับ Koleno's a responsible adult. กดไลฟ์แท็บก็กดไม่ได้นะครับ He could still win this. The comeback is real. นี่อาจ I mean, จะ there's a pyro quality โอ draw ไพโล here. ครับ Yeah, I mean, Equality he needs to find another taunt before the second True Silver gets him, but there's a chance. ก็กด Solemn I want to see it happen. Solemn Virgil นะครับไป It would be incredible. เพื่อหา You gotta pay for it at this point. Consecration Like, if และได้ Kolento gets Forbidden it, มาแล้วก็ Tyrion ครับ He's ก got ด face down at Reinforce Tyrion มา as เป็น well. Silver Hand That's gonna be jeez. rough. Yeah, that's good. Well, he can like spell power Soulfire his แต่น่าเล่น Solomon's when he The finds the Soulfire. Curator ได้นะครับ Or if he picks up Power Overwhelming off this Dark Peddler, save the Sylvanas for Dark Peddler maybe มีอะไร the บ้าง Voodoo ครับ Doctor. Power มี There's Overwhelming. PO power rolling มี for the ท Sylvanas. อน Take the Power มี Overwhelming Blood for the Sylvanas, Imp you can steal Tyrion. For sure. Or even Rag the Light Lord. Get a steal on that, suddenly you're alive. จริงๆจะเลือก Yeah, and then น่า we เลือกมี actually 2 อัน trade- นะครับ trade มี away one. PO กับ Mhm. กอชาย Footman นะครับ Could Twilight Guardian for like a bigger tempo, but we don't really care about the extra health that much. I think the extra It's health only is pretty one nice. extra health. It's a 4, or no, it's 2 extra health. Oh, he Oh, takes he the goes for the taunt taunt. though. He wants to not die to True Silver Champion. So he's taking the Twilight แล้วก็ตั้งบอร์ดในการใช้กอชายไว้นะครับ Probably just correct. Yeah. We were being casters, just looking at the hands. Doom Yeah, Slayer exactly. น่าจะเล่น The Curator Yeah, มาก he กว่า takes นะครับ the optimal minion there to make sure he's not dead. And Strifecro's still got some work ahead of him. Got to figure out how to get that 4 damage. แต่เทรดได้นะเทรดได้ Probably play random stuff. We could go for Aldor Doomsayer. Like, it needs 2 damage to kill it. Doesn't work against Bookworm or Blackwing จะ Corruptor. เอาดอแล้วก็ You know your กด opponent's ใส่ playing 2 Twilight Blackwing Guardian Corruptors, ก็ 2 ได้นะ Bookworms, so I'm not a fan of that มัน play จะ at all. ขาดไป Yeah. Yeah, it's just Probably I- just 2 Curator. ดาเมจเนี่ย Yeah, I think you just Curator as well. Like, Curve it into some 8 drops. you Thins think out your deck, draw towards some good stuff. You need 2 consecrates and you win. So, you know, Yeah. you get towards that. You get towards the consecrates. You get towards your equality combos. You get towards the true silver. So It's Curator into 8 drop into Azure Drake Consecration. And get that spell damage. It's not relevant currently, but it's pretty cute. sure. เราเป็น potentially The gonna Curator ครับ That Kodo out of your deck. The second Drake. Sir Drake Sure. No Murlocs. โอ้ได้ PO Well, he's นะ got the What a Sylvanas game. PO now, but he maybe so he PO can clear trade using die, the yeah. Blackwing Corruptor, and then he's able to hold on to Sylvanas PO for the PO potential ใส่ Tyrion Dark steal. Peddler เสร็จ Yeah, it's not Trade just ตัว Tyrion, นี้ it's ได้ also นะครับ Light Lord, right? Like the 8 drops are really good to steal. Yeah, กด Blackwing นะครับ absolutely disgusting. Another good play from Kolento. So yeah, holding on to that Sylvanas, just taking the. Dude, he's doing it, man. Hey, he's coming back. This is Now- alright. So คือเนี่ยจะเล่นไลท์หลอดหรือว่าจะเล่นทาง It's ด้าน like ของ so Tyrion tempting ก็ to ได้ play นะครับ Tyrion, right? It's I'd like probably slam Tyrion. Let's see if we go up to 21. like the argument with Tyrion too is you have the Kodo, so you get the Tyrion weapon. If they Siphon Soul it or whatever, then you play Kodo and kill him and win. Yeah, Well, I mean, Siphon Soul heals him for a little bit, but you get the Man, gist of it's- it, right? it's so hard to go for this Light Lord. Play around Sylvanas PO. Like, do you think the PO is a one of? I think the PO is a one-up, yeah. I think the PO is definitely a one-up. ไลท์หล I อด wouldn't ก็ even- I didn't ค่อน even- ข้าง I didn't เสี่ยง even นะ expect เพราะ PO ว่า in the deck. ถ้าเทิร์น I'm หน้า just looking at it. Like I see all สา these มารถ dragons, you see the Soulfire, we've seen the Malagos. โอ้ทั้ง We've Tyrion seen ทั้ง Malagos. ไลท์หลอดครับ Like we've เสี่ยง seen ทั้ง a คู่นะ lot เพราะว่า of the บน late มือ game ของ stuff that's โค like เลนโต Malagos. ครับมีไซวานาส He's แล้วก็ got PO PO in นะครับ there. Like one of the signs that ถ้า points ปั๊บ towards PO PO is ใส่ the ไซวานาส Strifecro แล้ว we've ก็ seen. ขโมย You ทั้ง see those, you're kind ส of อง like, ตัว oh, ไม่ maybe ได้ there's นี่ a PO. โอ้โห Right, จบเกมเลยครับจบเกมได้เลยครับ Tough call. And Strifecro is going to play around it. He's making the read on มา it. ครับเพย์ราว Aldor เอา Kodo. ดอ He's แล้ว gonna ก็ go for the defensive play of Aldor Kodo, not play into โค the โต้ Sylvanas ในการ PO. สแตมป์ตรงนี้ไปนะครับส You ร้าง think วิน that's คอนดิ better ชัน than นะครับ Right แล้ว Light ก็เทิร์นหน้าจะได้ลงได้นะครับ It's better than Rag Light Lord against Sylvanas PO, that's for sure. Sylvanas PO, your opponent's at 12 all of a sudden. ไหนเล่นบุ๊กวอร์มนะครับ Oh my god. Is this lethal? That's 5 lethal. plus 8 is โอ้ 13. 13. ไป That's โต what he's done ไป it. รีต่อกับ Holy Oh my smokes. god, what a game. Turn 4, he was at ตึง one มากครับ health. This is เกือบตายเทิร์น4เกือบตาย He was able to claw Wait. back from one รีโต health. เป้ครับ That is why เหลือ people แต่ call it Kolento. That was เอนิฟิน disgusting. One เอนิ health. ฟินพาลาดินทั้งคู่นะครับ That's วัด just เคิร์ฟกันเลยครับ crazy. ผมว่าวัด One of เคิร์ฟ the แล้วก็ทู craziest ซิเวอร์ games กับ Hearthstone I've seen in a เมอร์ long ล็อกใครจะ time. ขึ้นมากกว่า Like, กันนะ holy ครับ smokes. That is I totally เป็นมิเรอร์แมตช์นะครับ I'm แมตช์สุด sure ท้ายครับ he's not gonna win, but I'm happy. sometimes you don't need Yogg to make a comeback. You just need tight plays and a little bit of luck.
There you go. Tight plays and steady yog. That's all you need. นี่ครับก็ Oh man. Wow. ทางด้านของไอ้ I don't think I've ever ซา done เล้ง one ซา on เหล่ turn 4 and ever won. Right? ซาเหล่ก็บอกว่า Murloc เนี่ย Paladin? Like, Yeah. หาเรื่องเหลือหนึ่งมันไม่ต้องใช้ anything Paladin. ไม่ต้องใช้ยอกก็ Super กลับ late คัม game แบ็ก deck ได้ is นะครับ equal to 1 on 4. รู้สึกว่า Absolutely โปรเพลเยอร์ insane. ช่วงนี้จะเกลียด Definitely ยอก made มากเลยนะครับ history here. Now we ช have นะ the ชนะอยู่ดี anything แม่งแพ้ paladin เนี่ย to sum it all up. So some แพ้ก็ crazy, เครียดครับ super long, hour-long control matchup to end โอ้ this เกือบ series. ชั่วโมง We นะครับ haven't seen this yet, right? Like, I think อัน we've นี้เสร็จ seen ก็ some น่าจะพอ Paladin on แล้วนะค Paladin รับ action, but เดี๋ยว not รอ like a real มี anything ต่อนะครับ Paladin mirror. And I think it's like an intricate, วันละแมตช์ complicated, วันละแมต like, ช์ Oh yeah, there's, you have โอ้ to. it's gonna be ยัง tricky. ไง for โคเลน sure. โตมีบูกิวครับแท You น have to do a ส lot เตอ of ร์ things โปร that มี you're วอ afraid ล of ลีเดอ people ร์ครับ stealing your Tyrion because usually they both run Sylvanas. There's a lot of players that will hold on to the Doomsayer in case of the N'Zoth effects. เตรีย If มหมอน there's มา a เลยก็ N'Zoth ได้ in ค one รับ of these เพราะว่า guys' คู่ decks, นี้ which I'm not sure of แมตช์อัพ completely. นี้นานอยู่นะครับ So it gets สิบ really นาที The 20 นาที Sylvanas เลยนะ เพราะว่าทั้งสอง killed เด็กเป็น to คอนโทรล steal นะครับ the Doomsayer. well, you ดู just กันแบบ play แต่ when they แต่มัน play ก็ไม่นานเท่า N'Zoth, วอลคอน if นะครับ they are playing ยั the งไงก็ N'Zoth Murloc variant to help them in the นานอยู่ Murloc ครับ ยังไง Paladin ก็นาน mirror, อยู่ครับ then they play N'Zoth, it pulls back a นี่ bunch เล่น of เกับ stuff. หมดเด็กได้ Then เล you ยนะครับ play Doomsayer Equality Consecrate. It pops their death rattles and takes เก็บ the ทั้งสาม Doomsayer, อันเลย which นะ then kills the Okay. Tyrion. I see. Yeah, โอ้ Yeah, เคิร์ฟ because ไม่ค่อย also ดี the นะครับ back half of the death rattle as well, like the Karen. the Karen and the Tyrion and all that sort of good stuff get cleaned up that way. But we don't even know if they're running N'Zoth. We see them both have the Curator package in their deck. So if neither of them are running N'Zoth, then does this matchup go to like some sort of weird fatigue thing? Does it go to fatigue? Are we going to see people choosing to not draw at points? Like, I imagine you draw in the early game, because if you can ever get to the point, like, are there spots where there's going to be spots where they have to hold off on playing Murlocs, right? Because if each of them play out all their Murlocs in their deck, then one anything's just an ในเทิร์น OTK, 6 เคลีย right? ร์บอร์ดมาแล้วครับทางด้านข So อง there's going to be เซิร์ weird ฟโปร spots where you're holding back your Murlocs. Yeah, let's Because keep, if make you sure we play keep. We got to keep close count to these Murlocs this game for sure. That's really important. Yeah. Because yeah, that This gets up is to gonna 30 be- damage. That gets up right there to 30 damage if they play all the Murlocs, and then the first guy to have anything wins. I think this game is going to be like Yep. such a good skill test to see who should win the match กด in advance เรื่อย to ๆ the ครับ finals. All right, I'm excited. It's not a matchup I'm super familiar with, so I wouldn't Me say I'm หรือ neither. ว่า but ใคร I know จะ it's ล an ง expert. มิเนียนก่อน I think we've got like a แล้วก็ a good มิเนียนตัวนั้น understanding จะ of โด the นเทรด basics หรือ of เปล่า what's going on here. Like you want to be แต่ ahead, ดู you จาก want มื the อ life totals so โค that เลน you're โต the ตอน guy นี้ who นะครับเทรดได้เพราะว่ายัง wins มี with ทู an ซิเวอร์ไน anything นะครับ lethal first, right? Yeah, and you want to be. But you don't want to be ahead in fatigue. Yeah, you don't want to be ahead in fatigue. Probably. We don't know if it's But actually ซิ going to เว be อ a ร์ matchup ครับ that แล้ว goes ก็ to พาส fatigue. เทิร์น The more Murlocs you play, the เทิ bigger ร์น the 5 anything จะ gets. เล่นเป็น on And both if all sides. players play เอา all of ด the รอ Murlocs, เทมโป the ได้ anything เหมือน does กัน 30 นะครับ to แต่ 32 ว่า damage. จะ Yeah, โดน and if เท you ร ever ด play anything โด first without ย killing the other guy, you're probably just killing yourself. So I don't think anyone's going to do that. Mhm. I don't think anything's ไม่ going to มี play until the ไอ last วอรี่ turn. ไนท์ทั้งคู่เลยนะครับ When Hey, both players are taking เพราะฉะนั้น fatigue damage, then โคเลน anything โต goes มี fatigue ไอ damage. วอรี่ไนท์เล่นในเทิร์น 6 Yeah. นะครับหรือเทิร์น 5 นะครับได้ Do you think it'll be getting to the fatigue, or do you think somebody might die before then? Probably in fatigue, right? I think it's going to go to fatigue. I'm not 100% certain, but seeing as how much card draw ก็ each of ทู these ซิ guys เวอร์ have, เทรด I ทาง feel ด้า like น it's ของ fairly certain อั they'll สู be ด able เว to ก line นะครับ the quality clears cleanly enough that the game will go to fatigue. สูดเว Kolento ก having ทั้ง true คู่ silver เลยนะครับ Strifecro เหมือน not having เล่น true silver is a pretty big เหมือน deal. เล่นแบบ You know, like โอ้โห holy แม่ง smokes. ส่องกระจกอยู่เลยครับ That is some initiative โอ right มิเนียน there. เหมือนกันเลยแต่ So ว่าแคปติด Eldors ตัว are นี้ไม่ good เหมือน on กันนะครับ stuff like ได้วอลลีเดอร์มาแล้วครับ Tyrion, Red Light Lord. Sure. There's Aldor Kodo combos to keep an eye out for. Yeah, they're both playing Kodos. Are we gonna ever like try to not draw cards off Curator and just like save it for late game so we don't fatigue as much? Or I mean, they're happy playing the Ace Drakes, but this is super early in the game. Mhm. The earlier in the game, the more willing you are to draw because you have more time to leverage that advantage of the extra card. You're further away from that fatigue ticking away at you. Neither player really has a hand that they can just like storm out pressure minions, right, and just snowball over them. Like maybe Kolento can kind of make it happen with the Ivory Knight Hazard Drake กด crew, เป็น outdoor protecting ครับ them. Both players seem to have กดเป็น relatively outdoor slow แล้ว hands, ก็ and so I'm not so sure they're going to be too reliant on like the tempoing out plan, which then may result Kod to theเป็น first outdoor player แล้วก็ adjusting ล to ด playing to fatigue winning, right?
ปรับเลือดทางด้านของ Astro Drake เป็น1นะค So รับ he's thinking about ไว้ letting ปรับ Rex พลัง play โจ some มตีครับ Murloc แล้วก็ลงเป็น and Doom Slayer เคลียร์บอร์ดครับ Supposed to take the tempo back, sets up for the curator quite nicely. And he's gonna ทำ go ให้เทิร์น 7 6 into ไม่ 8 สามารถ and เล่น try and use Ivory the Knight curator ได้ minions นะครับ that he draws off to tempo out โอ้ his มี board. So he is. Equality It looks ครั like บ Strifecro is not playing to fatigue right now. It looks like he's playing to try and อาจ clear out จะ on his เล่น opponent. Well, if the Equality curator แล้วก็ draws 3, he's overdrawing. Blue Gill Okay. Trade ได้นะครับ Yeah, he would be. So that doesn't seem good. อืม He hasn't played any Kodos, and he's played only one Azure Drake, right? So we know he runs 2 Azure Drakes, and we know he's got 3 Murlocs in there. So ดู if ว่า he จะ plays a เริ่ curator ม next บอร์ turn, ด he's ใหม่ gonna overdraw. เลยหรือเปล่านะครับ So หรือว่า what is he จะ setting up for then? เทรด I don't think นะค we're รับ killing this Doomsayer, right? I think this is. Yeah, I don't think we care about the Doomsayer, but I could be mistaken. It might be just like, since there's no recovery mechanisms besides Equality Consecrate, you have to kill Doomsayer every time it's played, otherwise your opponent gets the board initiative and you have no way of taking it back. Well, Sort of Pyro thing. Equality's Doom recovery Slayer mechanism and เลย Consecrate's a recovery mechanism. Like each of those on their own. Okay. Yeah. So we see the Consecrate being used here. So that's one recovery Does mechanism feel gone for Kolento. I Wait, feel man. good about that as Strifecro. โอเฟส Yeah, it's interesting that he chooses here to kill the deck for 1/4. But it's Oh, one of he those hasn't. matchups where you can't really lose the board. So he's gonna think for a while, feel very awkward about this Curator, and then do what? Does he just do it and overdraw a card? If you overdraw like a Murloc, I guess you don't care. You can try not to play them. Yeah, anyway, if you overdraw an anyfin, you sort overdraw. of care because the opponent might YOLO anyfin you at that point because they know the odds of you having anyfin are โดย half. คอนเซมเอง but- นะครับ แต่ว่าดาบ But Now, the thingไม่ is, ขึ้นเลยนะ drawingของ 3 Strifecro cards does like it's a big deficit for fatigue. You might be dooming yourself in the late game if Kolento can just กด deal เป็น with เด your อะ threat. คูเรเตอร์ครับ Threats like he might just โอ fatigue you โต้ easily. แล้วก็สเตรกอีก Yeah. ตัวนะครับ So we see him draw the 3 cards here. His next Blue draw is Gill going to be there. overdrawn if it's Tyrion or something super impactful. He could have just lost the game outright because of that. Whereas if it's a Murloc or anything, it's probably not going to be too แต่เล่น consequential. เทรียนครับเทรี And ยน Kolento Bomb just coining out the Bearing, Tyrion, getting out as fast as possible as Tyrion. โอ้ Oh, โห Quality's a คุณ good ลิ one. ตี้หนึ่งใบ You do โด not น wanna เผา burn ทิ้ง that. ไปนะครับ Yeah. Kolento's got to be loving his chances here. Yeah, you gotta assume he's a pretty huge favorite currently. ทำยังไงดีครับเนี่ย And Strifecro doesn't have great ways to really deal with this board all that well. You maybe just He has like Aldor for the Tyrion, so Jing it's at like, he's not going to just get run over by it, right? ก็ไม่ดีเหมือนกันนะ sure, but it's not going away. Yeah, I know it's bad times for sure. Yeah, so you can like Aldor it and like knock off the bubble, but if you knock off the bubble, you can start getting to work at killing it. You don't have Harrison No, I don't Jones think you or want to Ooze knock in off your deck. Bubble. I think you want to just leave that Tyrion there as long as possible. คิดหนักครับคิดหนักครับ Okay. I think you might want to Kodo before Aldor to Aldor deliberately avoid แล้ว killing ก็ the Tyrion, so you don't have to deal with Ashbringer as soon. ก Do ด we เอา know ดอ if he ใส่ has ที Ooze? เวียนครับ We haven't seen Ooze or Harrison from Check either player. Kodoเลยนะครับ Strifecro is going to just สุ่มไอ take his จี chance, ครับ try Oh, nailed it. and he's going to See start how I- clamping away at the Tyrion. แต่ว่าสุ่มโดนอสเดรกนะครับ He doesn't want the stalemate board state. I guess that makes sense with how many cards he has in his hand. แต่อั right? นนี้ Like, อาจ both จะ players have, like, Equality threatened แล้ว to ก็ลง overdraw. บูคิวไปได้นะครับบูคิว It's สอง kinda ตัว weird. เทรด Well, I think you ทาง want ด้า to น play ข Aldor อ and ง Kodo that turn. It's just a question of whether you want Aldor before or after the คู Kodo. เรเตอร์ You แล้วก็ wanna เอาทาง Get ด้าน that Tyrion with your Kodo. True Silver It's like Hand a high trade ไปนะครับ impact Kodo ได้ effect, ทั้งบอร์ด like you're ครับ dealing a 1/6 Divine Shield. แล้ว But ก็ it means มี you have to ทัน put that Ashbringer, which is ทอน one อีกหนึ่ง lower. Sure. ติดอยู่นะครับ I guess he figures he's still ahead on board even if Ashbringer comes out, so he doesn't care. Because Okay. Ashbringer 4 or 5 and you're still up at 3-3 and a 3-5. So it's not that big of a deal. ครับเล่นเป็น Equality ครับ Are we at 0 Murlocs played? We are at 0 Oh, Murlocs Tyrion. currently. เทรดคณะคูเรเตอร์ Alright, so ทิ้งครับ each ได้ player ดาบ has used ห้า one quality at มา this point. Yeah, Strifecro lost his off the top of his deck. ใช้บูคิวหรือเปล่า The awkward curator setup, a little bit บู punishing คิว to ไม่ใช้ครับ จะ thinking เล่น about dropping a Murloc here, but เพลย์ไอวอรี่ไนท์หรือเปล่า I'm trying to think. If nobody ever plays any Murlocs, you ever go like 10 mana, you're ใช้ like โซ War เล Leader, น War เวอร์ Leader, ชิว Bluegill you, because your ไอ counter วอรี่ไนท์มี anything ตัวครับกด doesn't เต้นเป็นไอ kill วอรี่ไนท์ anything, นะครับ so แล้ว I ก็ didn't trade. ชูสเป็นทางด้านของwait, what? And I'm, then I'm just Come wondering down how here, this ends Diana. up if nobody plays. if so Murlocs. no one นี่อาจ plays จะเฟก Murloc, ได้นะเพราะว่า then เลือ you ดเหลือ go 24 เมื่อกี้ War Leader, ก War ดมา Leader, ฮิว Murloc, 6 Murloc อาจ on จะ 10. That would อาจจะ be เลือก 6, 12 อันนี้ damage ปินเห็น from แฮปเปิล bullets อีก and ใบ then ได้ kill เลย and then นะครับ for another แต่ว่า 12. เลือกขึ้นแค่ But if they 6 just นะครับ don't kill it, it just hits for
12 so they can just heal instead of อันนี้ killing อา you. จจะเล่น I don't know เป็น if ไล that's ท์หล if อ you're ด just ได้เหมือ healing นกัน instead นะ of killing, you're เล่น losing. But วอล like, ล็อกเวิร์ลีดเดอร์แล้วก็ but then you have to Blue wonder Kill about Trade by potential นะครับ lethals, like if some of their board can kill some of your Murlocs, แล้วก็ and ใช้ even โซ if เล your ม war เวอร์ leader's จิล still ไป alive, ได้นิฟินด้วย buffing ครับ up their stuff. Yeah, it gets weird. But we don't แต่ have to เมอ worry ร์ about ล็อก that. ของ Murlocs ทาง have ด้าน been played. Okay. A โค Blue เลน Hill โต has ยัง died เห and ลือ War ยัง Leaders ไม่ได้ have ใช้เลยนะมี 2 ตัวนะครับ There's going to be weird lethal setups though that you got to look out for. So โอ้โหไม่ดีแล้วครับ Avenging Wrath. That's gonna change the ไล math ท์หลอด on. มาครับ It's like an extra ไล clear. ท์หลอด Right? โดน It's เฮด an แน่นอน extra ครับ pseudo ตาหน้าครับ ถ้าโดน concentration. นิ yeah, ฟิน there's an นะ extra comeback mechanism which is วิ pretty นคอน important ดิ in ชั่น this ก็จะ matchup. หายไปตัวหนึ่ง And เลย so นะครับ We've seen 2 Aldors and 1 Equality, so it's actually really tough for Strifecro to deal with this Light Lord, at least from Kolento's perspective. From our perspective, we can see the Equality, but does he want to? Yeah, that's ใช้ Probably เป็น has to. I don't know. Equality แล้วก็ Equality if แล้ว the ก็ Light Lord Consecrate isn't ได้ dealt เหมื with, อนกันนะครับ Kolento could, push the initiative with 2 Bluegill Warriors plus Avenging Wrath all go into the face sort of thing. And then if Strifecro kills the Bluegill Warriors, follow up with the War Leader plus 3 Bluegill Warriors off the Anyfin for 4 damage, so 12 Okay. bursts for 10 mana. So it's like kind of a ghetto Pyroblast, but that plus the 8/8 plus the Avenging Wrath could string แต่อัน together นี้ enough เล่นยาก damage เห to มือ make นกัน something นะครับ happen there. Yep. Kolento is in the driver's seat. He's got that Tyrion advantage. He's kind of like had a full bomb ลง train, ไล right? ท์หลอดไปเหมือนกัน Yeah, เนี่ย he's had all of the bombs, and Strifecro does not want to Record cash in Hero his Power last ด้วย consecration just to deal with 1 minion, so he's going to go Oh, play his own 8/8, opening himself this gets way, dumpstered by Aldor. yeah, way up to Aldor Peacekeeper. Or even like he could save the Aldor and อันนี้ลง clear บู it คิวไปเทร with ดแล้ว face ก็ tank plus Avenging Wrath if he ใช้ wanted ดา to. บเทรดได้นะครับ Sure, although he doesn't have another weapon charge around. He could เป็นเพลย์ที่ keep โอเคเลย revolving. นะครับบู That's the เสีย way to บู do คิว it. ไป 2 ตัว เธอหน้าจะได้เล่นในเอนิฟินได้เหมือนกันนะครับ Yeah, I mean another reason of saving the ข Aldor อง is just the อู amount ตา of มัน base damage you push is เป็น insane. 3 So you see the 3 แล้ว Keeper ใช้ Element plus Avenging Avenging Blast, Blast trying to save the ครับ weapon, ดูว่าจะ just คิว set ได้ up หรือเปล่า all ครับ of this ตัด base damage. โอ้โหเรียบร้อยครับ Over 50% to clear, so it's ก็เอาไลท์หลอดตีหน้าไปครับ Anyfin pushes for 4. หิว So จน does เต็ม 2 ทุกอย่างแล้ว Bluegills. เนี่ย So Kolento has 2 นี่ก็น่า Bluegills จะ plus ใช้ a เป็นทาง Consecrate ด้าน for ของ 6 damage burst plus the weapon is 11. ใช้เป็น So Strifecro really อัน needs นี้ to แล้ว answer นะครับ this น่า board จะนะครับ unless he is น่าใช้เป็น facing a Wild Doom Meteor. Pyroman แล้วก็ Equality เนี่ย yeah. Well, got this equality conk, got this pyro พ quality. วก Good options. Consecration อาจจะเก็บใช้กับ Looks like Pyro Anyfin quality plus happen maybe ได้ Acid นะครับ Drake, Right. or just equipping a True Soul. Squeezing that hero power. Sure. Every dude draw 2 counts. cards. ใช้ Ooh. Solemn Virgil Not too แล้ว concerned ก็ about fatigue with this solemn Bit- vigil play. ปิด True Silver Yeah, Hand Meta ไป player นะครับ seems โด concerned ย about True fatigue. Silver They seem Champion concerned เนี่ย about trying to find as many minions as they can and get them onto the board so they can Yeah, just get try ahead. and win the board. So that It's like seems a to be damage more race of sorts. เทอร์นนี้จะ Or เล่น not ยังไงดี damage, ครับเนี่ย more of a board control นี่อาจจะ battle. เล่น Ivory They're Knight just trying to just draw กับ as ทางด้านของ many Blue minions Kill as 2 they ตัว can ได้ as นะครับ fast as they can basically เอิร์ธ and โคเลนโตนะครับนี่ get on the board. More แบ clips, บกล่อง pretty เบี้ยว fun. นะครับกล่อง I เซิร์ฟ just โปร True กับ Silver in the face. โคเลนโต What is he afraid of necessarily? I mean, maybe he's thinking about like if I draw a Tyrion, I want to be able to use all my weapon charges. That seems strange trying to play around top deck exactly Tyrion. Is there some sort of damage combo that he's maybe afraid of? จะเล่นเพย์ไหนเนี่ยครับโคเลนโต So there's just no damage ลงเป็น combo. Ivory Knight ไปหา Maybe การ์ด over ก่อน 2 เนี่ยครับ turns, there's something he needs to be, stressed about. Okay. ก็ไม่ได้ Darkness อย่าง is Anyfin other อีก dudes ใบ on the เนี่ยครับ board. Yeah, I would take Stand Against Darkness here for sure, I think. Just the highest value play, right? นี่ It's เล่นเป็น more damage, Blessing of but Might ก็ได้นะครับ It ดีที่สุด does แล้วนะ not do particularly well against Strifecro's hand, which has 3 different cards to clear it, a Pyro and 2 Conks. yeah, The Pyro you doesn't get- have a good activator yet, but you'll get there eventually, right? you get the AoEs out of the way. It's important. Just putting stuff out on the board. Get your chip damage in, get the AoEs out of the way. I'm not totally opposed to the whole double. Oh yeah, he does go Blue for Kill it. เนี่ย This อ๋อเลือกเป็น play is really cool. Summon It sets up the 5 นะครับ Bluegills each dealing 2 damage here, and then the Anyfin now is 12. โนอาจจะ 12, เล่น yeah. So Anyfin 12 ได้เหมือนกัน plus นะ the ตา weapon นี้ is 17. So a clear just dies. อาจ If จะ you choose หา over 4 consecration, you just die. You Well, have he- Ivory Knight with that. อาจ from จะ here. เล่น Consecration กับ Knight's Ivory also Knight supposed ได้ to เห be มือนกันนะ Ivory Knight play, which
If he takes the highest เพราะได้ card, หิว the จาก average ไอ goes วอรี่ like ไนท์ด้วย 5 or นะครับ something, right? So maybe, but yeah, Strifecro's cam just went down, so we're not sure if on the status of his connection right now. He may เล่น have มา DC'd 10 his กว่านาที stream. แล้วนะครับแมตช์นี้นะครับ So we apologize for a little bit of connection issues. It's one of the problems when doing, tournaments ตอน online. นี้ on ก็ไฟแบท Hearthstone. บอกว่าทั้งคู่ Things หลุด happen. อยู่นะครับ Things ก็รอ happen. สักครู่นะครับขออภัยในความ Hopefully he's able ล่า to ช้า come ด้วย back. นะครับ So if I'm Kolento here, one Oh, thing, he's back. yeah, it looks like he's good. นี่โคเลนโต If I'm Kolento here, one thing I'm thinking about Don't is trade. Strifecro used ทาง 2  ด้านของ Alors and 2 qualities, so he's kind of ผม shields ก็เล่น down. วายไพโรแมน He แล้ว still has ก็ like these ฮิว16 ใส่ like เลยนะครับ clears for little stuff, but if I could Wow. fill the board with bigger things, ใส่บอร์ด Strifecro ด้วยนะครับ doesn't really have answers to it anymore. Of course, that's hard to do because the reason Strifecro shields down is because Kolento kind of used all of his bigger หนัก things. แล้วครับโดน Yeah, I don't เค know ลี if ยร์ it's really เรื่อยๆเลย smart, นะครับ but it's something I'd be thinking about and มัน looking เป็น for. มิโรแมปที่ And เป็นเด็กทั้ง Strifecro's คู่ able to เหมือน heal กัน all the way แล้ว up toก็ 30 มี here, so เค this ลียร์ 12 ค่อน damage ข้างที่จะ anything เยอะ is pretty เคลียร์ inconsequential บอร์ด now. ที่เยอะมากๆด้วย So นะครับ just keep in the back of ซึ่ง our ทั้ง mind คู่ anything น่า is จะปวดหัว blue gills and 1 war leader. ฝั่งตรงข้ามอยู่พอควรเลยครับ ถ้าแบบอยู่ตรงข้ามนี่เดินไปต่อยได้เลย Not นะครับ really แบบ great ดู plays ดู here มัน for เคลียร์แต่ละ Kolento, ครั้ง just สิ a lot of หม awkward ดบอ stuff ร์ด on แบ the บ board. โอ้โหหมดจริงๆอ่ะ So if anyone plays another war leader, that's another 6 damage up to 18. And นี่ now อาจ the จะเล่น question really becomes ไอ้ is นี่ฟิน drawing ได้ worth เหมื it. อนกันนะครับ Because what these players got to really start transitioning to fatigue is they're running out of threats in their deck. Like the bomb train dream almost worked for Kolento. He almost killed Strifecro by drawing, finding all of his bombs, playing his curve very strong, getting the anyfin out there, setting up for it to be used as a pyroblast. But Strifecro was able to just barely string together enough clear and enough heal to survive. Yeah, It's going with the anyfin. เป็นนี่ฟินเงิน Wow. เป็นสาม he ตั doesn't ว have เลย the นะ second anyfin. He's just ก็ดาบ He's ตี just putting it out there because Strifecro เรีย has วาย no ไพโรแมน more มาครับ he can't like. น่าจะโดน consecration So if นะ he ครับ plays his own anyfin back, it's just 6 more damage, right? It's only 18. It is only 18. 18 damage for the second anyfin. Whereas So what do you like, conk? Wow, this is brutal. So the second anyfin is going to be, 2 war leaders and 4 murlocs would be the max, or 2 war leaders and 5 bluegills would be the max. So it'd be 30. 30 is the max, and then the lowest it could be would be 1 war leader and 6 bluegills, which would be 4 times 6, 24. So it's 24 or 30 damage on the น่าจะ anyfin เล่น from Strifecro ไอวอ if รี่ he ไนท์ clears this and stays alive. หา I think ส you're เปล just มาฮิวตัวเองแล้วก็เป็น Drake conk. consecration นะครับ yeah, เทิร์นนี้ไม่น่าเล่นอะไรที่มันได้ value มากกว่านี้ได้แล้วเนาะ He's gonna go for a little bit of extra healing here. Try and make something happen. Redemption can be cute in like non-mirror matches if you can redeem a Murloc, get like bigger anyfins. But in this matchup, that's not as much of a เลือก thing. เป็นดับเบิลมินเนียนเฮลนะครับ Blessed Champion, Burst ซิ Potential. ลเวอร์แชม Still เปี้ยน got ครับ Tyrion ได้ in มาพ there. อดีเลยครับ Does he have his Rag Light Lord as well? I feel like he used that. No, he used that. I mean, if there's no minions on the field, Strifecro wins, right? I would have been maybe last play the correct turn from Strifecro was just consecrate Doomsayer, and then you play anyfin and win. Like, what if you went consecrate Doomsayer? Like, he's afraid, right? He's afraid that Kolento set up some lethal there, so that's why he's trying to heal. But what if you're just like, well, if he has second anyfin, I lose anyway. Consecrate Doomsayer. Now your opponent can't block it with taunts, and then เขาบอก you ว่า follow up with your own ทาง anyfin. ด้านของ which เซิร์ฟ is โคร then น่าจะ either, กลัวโคเลนโต either 24 เซต damage and ดาเมจ you ที่ don't ทำให้ lose เขา game, ตาย it's ใน 30 มือนะครับ damage, ก็ you เลย win the game. ไม่กล้าที่จะ Yeah, he is just dead consecrate here to anything either way, consecrate huh? สองรอบแล้ว Yeah, ก็ so either way, so there's no point Doom healing. Slayer He ล้าง doesn't บอร์ด actually แล้ว play ก็ any of anyfin the ตา outs ต่อไป from นะครับ Kolento, so I don't like the healing ก็เลย part. เล่นเป็น If ทาง Strifecro is consecrate, ไอวอรี่ไนท์ Doomsayer, แล้วก็1 and then consecration นะครับ consecration play your anyfin after that. But this does potentially allow you to get the 4 damage in. Does ติด it set 2 up silver แล้วก็ lethal, trade like, ไปครับ regardless? Maybe is that the reason? Like the 4/4 makes it so you get lethal regardless somehow. 23. So Yeah, now the it's full board of Murlocs. the full board of Let's do it. Murlocs is เขาน่าจะ 100% รู้ lethal แล้วครับ here. ว่า And you gotta beg the question, what ทาง was ด้าน going ของ on with โคเลนโต Kolento's ไม่มี sneak? ดาเมจพอที่จะฆ่าได้เหมือน Because กันนะครับ Kolento's in the driver's seat the whole game. โดน consecrate I trade หมด really นะครับ was favoring พวกนี้ Kolento Was to he win. gonna โอ้ย lose นี่ to ฟินอีก fatigue ร or อบได้ something, นะครับ or- I don't think What so. is the fatigue โอ้โห count? เรียบร้อยครับ กี่ตัววะเนี่ย Mouse over the decks. 5 cards for Strifecro and
นี่นับวอลลีเดอร์ของด้านของฝั่งนู้นด้วยนะ No, he has more Okay, cards in nice, his deck yep. than Strifecro, I think. เป็นชัยชนะของ 10 Strifecro cards ไป remaining in นะครับ his deck compared to Strifecro's 5. เขี่ย So he's Kolento winning on ตก board, ไปนะครับ winning on fatigue, winning in beating นี่ types of ตาราง time, นะครับ locking Strifecro himself a เจอ spot. Super TJ นะครับ เดี๋ยวเจอกัน น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะที่ได้ภาคต่อนะครับ วันนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันนะภาค1 แมตช์นะครับ ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าน่าจะต้องแบบใช้สมองคิดเพลย์ของตรงข้ามด้วยนะครับนี่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูนะไปรับชมย้อนหลังกันได้นะครับ น่าจะไม่แหลกอะไรมากนะครับในการรับชมย้อนหลังนะครับหรือใครที่ติดตามการอยากดูว่า Hearthstone เล่นยังไงจาก Pro Player นะครับก็ถ้าดูจากทัวร์นาเมนต์ภาคไทยก็มาดูที่ผมได้นะครับทัวร์นาเมนต์อื่นด้วยนะครับผมจะมีไลฟ์อยู่นะครับกด subscribe ไว้ก่อนแล้วกันครับแล้วว่าถ้าว่างๆผมจะมาเล่น Hearthstone ให้ดูด้วยนะครับในการไต่แรงค์ของอันดับ20ถึง10นะครับจะมาเล่นให้ดูนะครับแต่วันนี้ก็ขอขอบคุณก็สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe นะครับอยู่ด้านล่างนะครับกดไลค์เพจ Inspiration Caster ด้วยนะครับรับชมข่าวสารเกี่ยวกับมังงะอะไรต่างๆได้ที่เพจไทยการ์ตูนนะครับผมจะอัปเดตให้อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ติดตามอ่านเรื่องดังๆจากไทยการ์ตูนได้ไม่ว่าจะเป็น Overlord เป็น Salmon คุงโทริโกะแล้วก็สำหรับเรื่อง Kingdom ขอพักไว้ก่อนนะครับมีพุกาโร่มีอะไรอีกวะแล้วก็ไปไล่อ่าน Clover ได้นะครับเพจเราก็แปลเหมือนกันนะครับเพิ่งจบไปนะครับ Clover ลองไม่อ่านว่าเรื่องนี้สนุกนะครับแล้วสำหรับเรื่องKingdom เนี่ยขอรอเว็บเรากลับมาก่อนนะครับซึ่งผมลองคุยกับทางหัวหน้าสำนักของไทยการ์ตูนเราแล้วนะครับเขาบอกว่ามีปัญหากับคนให้บริการเว็บโคโลนะครับซึ่งเขาหายตัวไปนะครับมันก็ตอบได้แค่นี้นะครับงั้นก็รอกันหน่อยนะครับว่าถ้าเว็บกลับมาก็จะลงให้อ่านกันแบบตุ้มเดียวเลยนะสำหรับโอเวอร์ลอดผมนะครับอาทิตย์นี้จะแปลให้นะครับอาทิตย์หน้าจะลงครับยังไงก็ฝากทุกอย่างที่ผมพูดไว้นะครับให้กับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ไปพิจารณากันเองนะครับถ้าอยากดูหรือผมพลาดอะไรผิดพลาดไปก็คอมเมนต์ได้นะครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ